Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh daaih fu-sux Tin-Hungh caux muangx ninh nyei kuv fienx. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yaac dorh zunh nyei mienh gorngv nyei waac caux muangx nyei mienh haih zipv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo haiz nyei, weic duqv haiz, duqv hoqc, duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac daaih longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih nitv fatv, gauh zuangv ninh, gauh haih fu-sux, yaac gauh jorm hnyouv benx Giduc nyei mienh. Mbuo lomh nzoih jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh. Ih hnoi yie yiem meih nza'hmien, kungx maaih nduqc nyungc dongh yie oix gorngv cuotv daaih. Laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv, weic meih bun yie nyei nyungc-nyungc, bun yie maaih siang-maengc, bun yie liuz nyei maengc. Laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv. Yie longc nzuih baaux, yaac longc hnyouv ceng, yie sung jienv mbuox ceng meih nyei mbuox. Laengz zingh Ziouv, yie gengh oix gorngv laengz zingh Ziouv. Laengz zingh Ziouv, yie gengh oix gorngv laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv. Meih tengx nyungc-nyungc yie nyei maengc, meih zorc yie nzuonx hmuangx bun yie meih nyei jaax. Laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv. Meih maaih weic bun yie duqv ziangh, meih zorc yie nyei baengc caux zorc yie nyei mungv. Laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv. Yie longc nzuih baaux, yaac longc hnyouv ceng, yie sung jienv mbuox ceng meih nyei mbuox. Laengz zingh Ziouv, yie gengh oix gorngv laengz zingh Ziouv. Laengz zingh Ziouv, yie gengh oix gorngv laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv. Laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv. Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo yiem maanc sic oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo gengh saauv mv hingh oc, hnangv diuh nzung gorngv lorqc, mbuo nyei nzuih oix zuqc gorngv cuotv oc, mbuo nyei maengc oix zuqc ziangh daaih gorngv bun cing gorngv mbuo gengh laengz zingh. Laengz zingh weic mbuo nyei maengc, laengz zingh weic Tin-Hungh njoux mbuo, laengz zingh weic zuqc ninh guangc mbuo zuiz, laengz zingh weic zuqc ninh zorc mbuo nyei maengc oc, zorc mbuo nyei maengc, zorc mbuo nyei baengc. Mbuo gengh hnamv zaqc nyei maaih ziex nyungc laengz zingh. Laengz zingh nyei mienh hnangv nor ziangh oc, ziangh bun mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei en zingh nyei mienh oc. Weic naaiv oc, mbuo gengh laengz zingh haic Tin-Hungh, mbuo nyei hnyouv gengh oix ceng Tin-Hungh oc. Diuh nzung ninh hnangv nor gorngv. Bless the Lord, O my soul, O my soul, worship His holy name. Sing like never before, O my soul, worship Your holy name. oix cuotv daaih Ziouv aengx bun yie maaih qiex taux ziangh hoc aengx baaux nzung ceng Ziouv. Maiv gunv haaix nyungc jiex daaih, maiv gunv haaix nyungc yiem wuov ndaauv, bun yie jorm hnyouv baaux jienv ceng Ziouv nyei nzung. Yie nyei hnyouv oix ceng meih, yie nyei Ziouv, buoqc zaangc meih cing-nzengc mbuo. Longc sing-qiex zong cing-nzengc taux yietc liuz, buoqc zaangc meih cing-nzengc mbuo. Ziouv nyei hnamv gengh jangx, Ziouv yaac gengh hnyouv ndaauv meih nyei mbuoqc hnaangx, jiex weic meih gengh longx, weic meih zoux nyei nyungc-nyungc yie zanc-zanc ceng meih. 10 nyungc bun yie nyei hnyouv oix ceng meih. Yie nyei hnyouv oix ceng meih, yie nyei Ziouv, buoqc zaangc meih cing-nzengc mbuo. Longc sing-qiex zong zingh meih taux yietc liuz, buoqc zaangc meih cing-nzengc mbuo. Aengx taux wuov hnoi yie nyei jaax-heh jienv yietc liuz taux ziangh hoc yie duqv mingh buangh Ziouv. Yie nyei hnyouv corc baaux jienv ceng meih nyei nzung. 10 hnyangx liuz aengx taux maanc gouv maanc dorngx. Bless the Lord, O my soul, O my soul, worship His holy name. Sing like never before, O my soul, worship Your holy name. Worship Your holy name. Worship Your holy name. Weic zuqc Tin-Hungh nyei hnamv oc, mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh, mbuo nyei hnyouv gauh oix ceng Tin-Hungh nyei fai oc? Mv zeiz longc nzuih hnangv. Yesu ninh gorngv mbuox wuov deix Faa^li^si Mienh gorngv, mbuo nzuih yiem fatv mv baac hnyouv leih go nor oc. Hnangv naaic mbuo baaux nyei nzung oc, doix zuqc mbuo nyei nzuih gorngv nyei fai gorngv, yie nyei hnyouv gengh oix ceng Ziouv, yie nyei hnyouv gengh oix laengz zingh Ziouv, gengh hnangv nor nyei fai oc? Fai mbuo nzuih gorngv hnangv nor hnangv? Weic zuqc mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh nyei, zoix hlo nyei en, mbuoqc horngh nyei en, zinh ndaangc mbuo yiem zuiz yiem mienv nyei buoz-ndiev oc, ninh njoux mbuo cuotv daaih. Zinh ndaangc mbuo m'zing maengh ninh bun mbuo duqv buatc daaih. Zinh ndaangc mbuo daic nyei mienh ninh bun mbuo nangh daaih. Hnangv nor mbuo gengh buatc taux Tin-Hungh en ndongc naaiv longx bun mbuo nyei maengc nyei fai oc? Zoix hlo nyei en yie duqv bungx nqoi. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. Zoix hlo nyei en za'gengh kuv fienx, Yesu daaih lorz Ziouv yie. Yiem m'zing maengc mienh ninh tengx buatc jaax, dorng jauv ninh daaih lorz yie. Tin-Hungh nyei en njaaux yie taaih ninh, oix bun yie sienx kaux ninh. Dongh ninh nyei en zunh cuotv gamh nziex, bun yie nyei baengh orn bieqc. Zuiz limc ndunh ninh, yie duqv bungx nqoi. Yie nyei Ziouv Yesu zuov yie nzuonx daaih. Ninh nyei korv-lienh hnangv mbiungc liemh jiex, mbuoqc horngh nyei hnangv zoih hlo nyei. Tin-Hungh laengz jienv bun yie duqv longc Ziouv nyei waac gauh duqv wuov. Ninh zoux yie nyei torngv-baaix caux jaax, yiem maengc yietc liuz yietc seix. Maaih cing caux gorngv haiz benx setv fuix, my God, my Savior has ransomed me, and like a flood, His mercy reigns, unending love, amazing grace. Lungh ndiev maaih lauh jiex hnangv sorngx nor, mba'hnoi maaih lauh aengx muangx. Mv baac yie sienx wuov dauh Tin-Hungh, yietc liuz zoux yie nyei Ziouv, yietc liuz zoux yie nyei Ziouv. You are forever mine. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, gengh laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh nyei en oc. Meih beu jienv yie mbuo baengh orn nyei juangc jienv duqv yiem naaiv ceng Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Tin-Hungh aac, gengh weic Ziouv Tin-Hungh nyei en hnangv naaiv deix zungv nzung gorngv nor, Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo mv maaih haaix nyungc haih ceng gorngv haaix nyungc taux yie mbuo ganh, Ziouv Tin-Hungh aac. Cuotv liuz laengz zingh Ziouv Tin-Hungh hnangv, yaac longc nzengc yie mbuo nyei hnyouv ceng Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Tin-Hungh aac, gengh laengz zingh haic oc. Weic zuqc Ziouv Tin-Hungh nyei en za'gengh hngongx haic bun taux yie mbuo baamh mienh. Yie laengz zingh haic oc, Zaangc Diex Tin-Hungh aac. Yie dorh ziec Ziouv Tin-Hungh nyei en, Zaangc Diex, yie hnangv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yie zorqv yietc zungv fuqv bun Yesu, a'hneiv zorqv yietc zungv fuqv nzengc, weic zuqc yie hnamv ninh cingx kaux ninh, yietc seix yiem ninh nyei nza'hmien. Yie ganh tov fongc horc, yie ganh tov fongc horc, zorqv yietc zungv nyei fuqv bun Yesu, weic zuqc ninh zoux Ziouv. Yie zorqv yietc zungv fuqv bun Yesu, fungx yie nyei sin caux yie hnyouv, bun yie hnamv mienh hnangv Ziouv hnamv nor, yiem yie nyei hnyouv liouh cuotv daaih. Yie ganh tov fongc horc, yie ganh tov fongc horc, zorqv yietc zungv nyei fuqv bun Yesu, weic zuqc ninh zoux Ziouv. Siec norm jiu-baang da'hmz ginc. Ih hnoi Janx nyei waac gorngv the church in Sardis, Saaditc jiu-baang oc. Siec norm jiu-baang nyei da'hmz ginc. Ih hnoi mbuo hoqc taux naaiv norm jiu-baang, Janx nyei waac heuc Sardis oc, mv baac mbuo Mienh waac heuc Saaditc jiu-baang. Yiem wuov Laauc Yaangh Sou da'3 zaang da'1 yiemc mingh taux da'6 yiemc. Mbuo maaih Ging-Sou nor mbuo koi daaih liuz yie doqc liuz mbuo mangc jienv liuz dangh mbuo mangc muonc Ging-Sou oc. Revelation chapter 3, verse 1 to 6. Laauc Yaangh Sou da'3 zaang da'1 yiemc mingh taux da'6 yiemc. Hnangv gorngv mv deix siec norm jiu-baang naaiv gengh mv zeiz ca'bouc mbuo taux naaiv daaih hoqc oc. Mv deix siec norm jiu-baang nuqv taux ih gitv lungh ndiev deic-bung ih zanc nyei ziangh hoc mbuo nyei jiu-baang. Mv deix siec norm jiu-baang naaiv mbuo mangc taux hnangv benx, ih hnoi mbuo hoqc nyei benx da'hmz norm jiu-baang, da'hmz ginc oc. Liuz mbuo mangc taux yiem wuov Laauc Yaangh Sou da'3 zaang da'1 yiemc mingh taux da'6 yiemc, Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc, Meih oix zuqc fiev fienx bun Saaditc jiu-baang nyei fin-mienh, mbuox ninh, maaih Tin-Hungh nyei siec norm lingh wuonh yaac maaih siec norm hleix wuov dauh hnangv naaiv nor gorngv, Yie hiuv duqv meih zoux nyei sic. Yie hiuv duqv meih ndaam mengh ziangh jienv nyei mv baac Meih daic mi'aqv. Nyie daaih maah! Zengc njiec aav lamh zutc nyei, oix zuqc bun henv jiez daaih. Maiv dungx bun zutc nzengc, weic zuqc yie buatc meih zoux nyei gong ei Tin-Hungh mangc se maiv dunh yunh. Hnangv naaic oix zuqc jangx jienv mienh njaaux jiex nyei caux meih haiz jiex nyei waac. Oix zuqc ei jienv zoux yaac goiv hnyouv guangc zuiz. Se gorngv meih maiv nyie, yie oix mingh lorz meih hnangv janx-zaqc nor. Meih zungv maiv hiuv duqv yie haaix norm ziangh hoc taux. Mv baac yiem meih naaic Saaditc jiu-baang corc maaih i ziex dauh maiv bun ninh mbuo nyei lui-houx la'hopv. Naaiv deix mienh ziouc duqv zuqv lui-houx baeqc caux yie juangc jauv yangh, weic zuqc ninh mbuo puix duqv aqv. Haaix dauh duqv hingh, wuov dauh duqv zuqv baeqc nyei lui-houx. Yiem ziangh maengc daan, yie yaac maiv sortv ninh mbuo nyei mbuox guangc. Yie yaac oix yiem yie nyei Die caux yie nyei fin-mienh nyei nza'hmien nyiemz wuov dauh benx yie nyei mienh. Haaix dauh maaih m'normh oix zuqc baeng m'normh muangx longx. Singx Lingh hnangv haaix nor mbuox zuangx jiu-baang. Mbuo maaih m'normh nyei mienh mbuo baeng m'normh muangx longx oc. Tin-Hungh hnangv nor gorngv mbuox mbuo zuangx jiu-baang ih hnoi oc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh. Laengz zingh meih zeix yie mbuo daaih maaih m'normh. Yie mbuo maaih i norm m'normh. Yie mbuo maaih m'normh nyei mienh, yie mbuo horpc zuqc siepv-siepv nyei muangx Ziouv nyei waac. Mv daan gorngv muangx, haiz, ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, ei jienv Ziouv nyei waac zoux, Zaangc Diex. Laengz zingh Zaangc Diex, yie mv hiuv duqv gorngv yie mbuo jiu-baang se zuangv haaix norm, mv baac Ziouv hiuv duqv nzengc nyungc-nyungc. Ziouv, meih hiuv duqv yie mbuo zoux nyei sic, meih hiuv duqv yie mbuo nyei hnyouv, weic zuqc meih nyei waac, weic zuqc Singx Lingh haih zaah duqv toux nyungc-nyungc. Wuov nyungc bun yie mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, bun yie mbuo mangc gaax, yie mbuo ndortv yie mbuo nyei hnamv bun Ziouv fai hnangv E^fe^so Zingh nor, fai yie mbuo bun zienh gunv yie mbuo nyei maengc, bun zuiz gunv yie mbuo nyei maengc, fai yie mbuo muangx zunh jaav leiz nyei mienh, fai Zaangc Diex, yie mbuo ndaam mengh gorngv yie mbuo sienx Ziouv nyei mv baac yie mbuo daic mi'aqv nyei jiu-baang. Zaangc Diex, tov Singx Lingh zoux gong bun yie mbuo mouz laanh mienh haih fingv haih nyie jiez daaih, bun yie mbuo zieqv duqv gorngv yie mbuo mouz laanh mienh yie mbuo qiemx zuqc Ziouv, Zaangc Diex. Yie mbuo haih hingh jiex weic yie mbuo sienx kaux Yesu Giduc hnangv. Cuotv liuz sienx kaux Yesu Giduc yie mbuo maiv haih hingh jiex. Mv baac weic Yesu yie mbuo haih hingh jiex daic qaqv, hingh jiex mienv, hingh jiex zuiz. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh oc, Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei waac. Ziouv lengc jeiv ken Ziouv mienh nzuonx daaih, bun ninh mbuo haiz taux Ziouv nyei waac, koi nqoi ninh mbuo muangx nyei mienh nyei m'normh, koi nqoi ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo haih zaah, bun ninh mbuo haih mangc taux, bun ninh mbuo haih hnamv taux, bun ninh mbuo haih dorh mingh corngh, dorh mingh buih, dorh mingh mangc gaax ninh mbuo nyei maengc. Ziouv hnangv nor gorngv mbuox ninh mbuo. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yiem naaiv Laauc Yaangh Sou oc, da'nyeic zaang mingh taux da'faam zaang naaiv oc, mbuo juangc jienv hoqc taux siec norm jiu-baang oc. Yesu ninh heuc Yo^han fiev fienx ninh bun mv deix siec norm jiu-baang, ninh fiev siec zeiv fienx. Mv deix siec zeiv fienx oc, lengc jeiv nyei fiev bun siec norm jiu-baang, bun mbuo buatc cing Yesu se dongh haaix dauh. Jiez gorn naaic Yesu se dongh haaix dauh. Liuz mbuo buatc taux mbuo hiuv duqv gorngv Yesu mv daan gorngv ninh haaix dauh, jiu-baang naaic ninh hiuv duqv toux nzengc jiu-baang oc. Nyungc-nyungc jiu-baang zoux nyei ninh hiuv duqv nzengc. Wuov deix jiu-baang oc, ninh mbuo zoux nyei sic ninh hiuv duqv nzengc. Liuz Yesu jiez gorn ceng jiu-baang mienh, liuz ceng liuz jiu-baang mienh, ninh hatc jiu-baang mienh, ninh hemx jiu-baang mienh, ninh zorc jiu-baang mienh, liuz ninh laengz bun jiu-baang mienh, dongh ninh mbuo ei Tin-Hungh nyei waac wuov deix, ei jienv Tin-Hungh waac wuov deix oc, ninh mbuo duqv nyei zingh nyeic Tin-Hungh laengz jienv bun. Mv deix jiu-baang mienh naaiv benx fangx div taux ih doic nyei jiu-baang, benx fangx bun mbuo mangc taux ih jaax hnoi jiu-baang yaac njaaux taux mbuo ih jaax hnoi jiu-baang. Yiem wuov gitv lungh ndiev, yiem wuov gitv nyei ziangh hoc naaic, mbuo buatc maaih yietc norm jiu-baang caux yietc norm jiu-baang maiv fih hnangv. Mbuo buatc taux weic haaix nyungc? Weic zuqc Yesu ceng nyei mv fih hnangv, Yesu hemx nyei mv fih hnangv, Yesu donv nyei mv fih hnangv, sienx fim mv fih hnangv, weic zuqc mienh mv fih hnangv oc. Mbuo mangc taux Yesu gorngv yietc norm jiu-baang mv fih hnangv. Ih gitv lungh ndiev mbuo mangc cing zorqv mbuo gengh zaah mangc, m'daaih mouv setv m'daaih hnangv nor. Mbuo buatc maaih longx nyei oc, yaac maaih waaic nyei jiu-baang. Mbuo buatc maaih longx nyei mienh yaac maaih waaic nyei mienh yiem jiu-baang. Maaih longx nyei mienh dorh, maaih waaic nyei mienh dorh. Mbuo buatc taux hnangv nor oc. Mbuo buatc taux mv daan hnangv, mbuo buatc mbuo hoqc taux ziex nyungc nyei, mbuo hnangv yie gorngv nor, mbuo hoqc naaiv weic bun mbuo haih simv nqoi, haih simv nqoi waaic nyei sic, waaic nyei jiu-baang, bun mbuo haih zuotc longx nyei sic, zuotc longx nyei mienh, zuotc longx nyei jiu-baang nyei nyungc zeiv. Naaiv hnangv nor nyei, mv gunv jiu-baang hnangv haaix nor baac, mbuo buatc jiu-baang yienc oc, buatc jiu-baang mienh mv ziepc zuoqv fai mv gunv hnangv baac, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh naaic ninh mv goiv yienc, weic zuqc Maa^laa^ki Sou da'faam zaang da'luoqc yiemc ninh gorngv Tin-Hungh ninh mv goiv yienc. Mv daan hnangv, yiem wuov Hipv^lu Sou 13 zaang da'betv yiemc gorngv Tin-Hungh naaic a'hnoi ih hnoi yietc liuz mv goiv yienc. So weic naaiv oc, mbuo haih bungx hnyouv Tin-Hungh, mbuo haih bangc kaux Tin-Hungh waac, mbuo haih hiuv duqv gorngv mv gunv haaix nyungc yienc jienv mingh baac, mbuo zuqc zaangc dongh mv goiv yienc wuov dauh Tin-Hungh. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mouz laanh mienh aeqv, zorqv mbuo maaih m'normh, Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo baeng m'normh daaih muangx Singx Lingh hnangv nor njaaux mbuo. Singx Lingh hnangv nor ceng. Sortv yiem naaiv jiu-baang nor mbuo zoux horpc Tin-Hungh nyei waac naaic, nzunc nzunc mbuo daaih naaiv mbuo haiz Tin-Hungh waac ceng mbuo. orn mbuo, nunz mbuo zoux mbuo zuqc nyei sic oc. Mv baac zorngv mbuo zoux mv benx oc, mbuo haiz Tin-Hungh waac nzunv nzunc hemx taux mbuo, gorngv njaaux mbuo, donv mbuo, kuinx mbuo. Liuz mv daan hnangv zorc mbuo. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo buatc taux Tin-Hungh waac naaic hnangv nor, mbuo maaih m'normh nyei mienh oc, mbuo baeng m'normh daaih muangx. Se gorngv mbuo zutv zunv oc, jiex daaih mbuo hoqc taux maaih deix ninh mbuo, maaih deix ninh mbuo piatv wuov deix oc, mbuo zutv zunv gorngv taux jiex daaih mbuo hoqc taux yietc norm yietc norm jiu-baang, yietc norm jiu-baang yietc joux waac Yesu gorngv taux ninh mbuo. Zorngv mbuo hoqc taux E^fe^so jiu-baang oc, mv norm jiu-baang naaiv ninh mbuo mv hnamv Yesu hnangv daauh dangh nor, ninh mbuo ndortv hnamv. Maaih haaix dauh mv hnamv Tin-Hungh hnangv daauh dangh nor ndortv hnamv oc? Mbuo mangc gaax, ih hnoi maaih ziex nyungc jienv zoux nyei lorqc. Mv baac gauh jienv jiex bun sienx Tin-Hungh mienh naaic buoqc zaangc Tin-Hungh, mv maaih haaix nyungc gauh jienv naaic. Mv baac mbuo mangc oc, maaih ziex dauh mienh ginv zoux ziex nyungc. Mbuo buatc lorqc, ndortv hnamv Tin-Hungh zoux da'yietv. Mv daan hnangv, maaih deix mienh oc, ninh mbuo hnangv Saa^me^naa jiu-baang oc, ninh mbuo zuqc diev kouv yiem ninh mbuo maengc. Zuqc diev kouv nyei mienh yiem ninh mbuo maengc naaic oc, zuqc sinx nyei mienh. Hnangv mbuo buatc zuqc sinx nyei jiu-baang naaic, mv gunv lungh ndiev zuqc hoic jiu-baang fai mv gunv gorngv buonv-deic mienh nyei maengc fai zuqc kouv nyei mienh oc, yiem ninh mbuo maengc naaic, ninh mbuo haih bun, ninh mbuo haih nitv fatv Tin-Hungh, weic zuqc ninh mbuo zuqc sinx ninh mbuo sienx fim oc. Meih gengh sienx nyei fai? Meih buangh zuqc mv kouv naanc naaic. Duqv longx nyei sic naaic, haaix dauh haih gorngv ninh mbuo sienx nyei lorqc? Mv baac buangh zuqc kouv naanc naaic, meih gengh sienx nyei fai? Liuz buangh zuqc kouv naanc nyei mienh naaic, mbuo buatc oc, sinx ninh mbuo sienx fim daaih, bun ninh mbuo sienx gauh wuonv, bun ninh mbuo gauh bungx hnyouv Tin-Hungh, gauh lorz Tin-Hungh. Naaiv mv daan hnangv, mbuo buatc taux Mbe^gaa^mam jiu-baang, mv norm jiu-baang lorqc, da'faam norm naaic ninh mbuo guei baamh gen nyei jiu-baang oc. Mbuo buatc Se^me^naa jiu-baang zuqc diev kouv nyei jiu-baang, Mbe^gaa^mam jiu-baang naaic ninh mbuo mv norm jiu-baang naaiv ninh mbuo guei baamh gen, ninh mbuo muangx oc, ei Mbaa^laa^am caux Ni^go^lai njaaux jaav leiz oc. Zien waac mbuox mienh, mienh mv oix muangx. Jaav waac mbuo buatc ih zanc maaih ziex nyungc jaav waac cuotv daaih. Jiu-baang mienh camv gorngv ninh mbuo mv hoqc zien leiz Tin-Hungh nyei waac. Liuz nor haaix nyungc jaav deix taux daaih ninh mbuo mv hiuv duqv zien waac nor, haaix nyungc oix zuqc nzunc ninh mbuo mi'aqv. Hnangv maaih mienh gorngv loz-hnoi mbuo gorngv nor, nziaaux daaih zunc nziaaux, mbiungc daaih zunc mbiungc nor hnangv nor nyei. Haiz mienh sing deix haaix nyungc mbuo laaic duqv naaic daaih maaih nyungc siang oc. Haaix nyungc mbuo hiuv duqv naaic Ging-Sou nyei waac gorngv mbuox mbuo mi'aqv, oix zuqc hnangv nor ziangh, oix zuqc hnangv nor zoux, Ging-Sou waac njaaux taux mi'aqv, mbuo hoqc duqv mi'aqv oc. Mbuo mv dungx muangx dongh jaav nyei jauv, guei baamh gen. Mv deix mienh naaiv ninh mbuo guei baamh gen weic zinh nyaanh nyei jauv oc. Liuz dorh zinh nyaanh jauv daaih bun ninh mbuo nduov mienh oc, zaangc zienh nyei jauv. Naaiv mbuo buatc taux maaih ziex norm jiu-baang naaic ninh mbuo hnangv nor nduov mienh zaangc zienh nyei jauv, zaangc baamh gen nyei jauv, zaangc zinh nyaanh nyei jauv oc. Mv baac mbuo mangc taux da'feix norm jiu-baang heuc Ti^yaa^ti^laa jiu-baang oc. Mbuo taux naaiv bouc fai cong-zuiz nyei jiu-baang oc. Yesu gorngv norm jiu-baang naaiv ninh mbuo bouc fai cong-zuiz. Hnangv nor mbuo nyei jiu-baang, mbuo nyei maengc, mbuo naaic bouc fai cong-zuiz nyei mienh nyei fai oc? Naaiv naaic hnangv nor nyei. Zeiz lorqc, mbuo zuqc hnamv zuiz-mienh nyei, zuqc bieqc hnyouv naaic oc. Mv baac mbuo mv haih bouc zuiz. Hnangv mbuo zoux domh mienh oc, mbuo zuqc hnamv mbuo nyei fu'jueiv nyei, mv baac mbuo mv haih bouc zuiz nyei jauv oc. Bouc zuiz mv tengx duqv mbuo nyei fu'jueiv, bouc zuiz mv tengx duqv mbuo jiu-baang. Mbuo zuqc hnamv jiu-baang mienh nyei. Liuz ih hnoi oc, mbuo hoqc taux Saaditc jiu-baang. Yesu gorngv ninh mbuo naaic benx daic nyei jiu-baang. Mbuo gorngv maaih haaix nyungc mv maaih haaix dauh gorngv jiex ndongc naaiv hniev jiex bun mbuo oc. Yesu gorngv oc, meih mbuo ndaam mengh gorngv mbuo ziangh jienv nyei, mv baac mbuo benx daic nyei mienh. Naaiv naaic hnangv nor ndongc naaiv hniev oc. Mv gunv ninh mbuo ndaam mengh gorngv ziangh jienv nyei, mv baac ninh mbuo benx daic nyei mienh. Ndaam mengh yiem ga'nyiec mienh oc, ninh mbuo yiem ga'nyiec mienh, ninh mbuo buatc ninh mbuo gorngv, naaic ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Yiem ga'nyiec mienh ninh mbuo ndaam mengh gorngv ninh mbuo naaic ninh mbuo buatc daaih ninh mbuo mingh buoqc zaangc bei lauh mingh nzunc nyei mienh. Ninh mbuo ndaam mengh hnangv nor nyei oc. Ninh mbuo la'guaih ndaam mengh sienx Yesu mv baac mv zien sienx Yesu, nzuih gorngv mv baac hnyouv mv leih go. Yesu gorngv oc hnangv nor. Ninh mbuo hnangv Yesu gorngv Faa^li^si mienh, mbuo muangx loz Yesu hnangv nor gorngv taux Faa^li^si mienh oc. Yesu ninh hnangv nor gorngv, meih mbuo beih zaqc hnyouv njuotv njaaux leiz nyei fin-saeng caux Faa^li^si mienh aah! Meih mbuo oix buangh zuqc kouv aqv. Meih mbuo se hnangv nzaatv jienv huih-baeqc nyei janx-daic zouv nor, buatc ga'nyiec nzueic nyei mv baac gu'nyuoz maaih janx-daic nyei mbungv caux jienv nyungc-nyungc laih hopv nyei ga'naaiv buangv nzengc. Yesu gorngv taux naaiv deix mienh, mbuo gorngv haih doqc nyei fai? Hniev nyei fai? Ninh gorngv mbuo ndaam mengh sienx Tin-Hungh nyei mienh oc. Ninh gorngv, mbuo gorngv mbuo nyei jiu-baang naaic ziangh jienv lorqc, mv baac Yesu gorngv mbuo daic mi'aqv. Mbuo naaic hnangv Faa^li^si mienh nor. Naaiv mbuo gorngv maiv baeqc, yie dorh daaih bun mbuo mangc oc. Mbuo gorngv mingh liuz mienh biopv janx-daic dorngx oc. Yiem Meiv Guoqv deic-bung mbuo laengz zingh nyei janx-daic ninh mbuo dorh mingh an jienv namx nyei dorngx oc. Daic ninh mbuo koi siepv deix daaih bun ninh mbuo mangc. Mv baac yiem mbuo deic-bung naaic, ninh mbuo daic mingh an jienv ndau ziex hnoi nyei oc, mv maaih ga'naaiv namx an. Liuz ninh mbuo gomv jienv oc, taux biopv ziangh hoc maaih haaix dauh koi oc? Koi zungv huonh huonh nyei oc, huv nzengc zueiz oc, nziemh maeng nyei oc. Naaiv naaic eix leiz naaic hnangv nor nyei. Ninh gorngv mbuo Faa^li^si mienh aah, mbuo hnangv nor, mbuo beih zaqc hnyouv njuotv njaaux leiz, mbuo gorngv mbuo naaic njaaux Tin-Hungh nyei waac nyei mienh. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo nyei nzuih hnangv nor gorngv nyei oc. Mv baac mbuo nyei maengc gu'nyuoz naaic hnangv haaix nor? Nor ga'nyiec naaic nzaatv daaih nzueic lorqc, nzaatv daaih nzueic hnangv mbopv baeqc nyei oc. Benv naaic mangc ga'nyiec buatc nzueic gorn nyei. Hnangv mbuo maaiz nor, benv ndaaih haaix nzueic ga'nyiec mv baac gu'nyuoz dapv jienv daic. Ninh gorngv naaic eix leiz naaic bun mbuo mangc taux hnangv nor nyei. Naaiv hnangv nor, naaiv norm daic nyei jiu-baang naaic, mv duqv Yesu ceng yietc joux waac. Mbuo jangx norm-norm jiu-baang Yesu ceng joux waac ninh mbuo, yie hiuv duqv mbuo zoux nyungc longx nyei sic. Norm daic jiu-baang yietc joux waac ceng yaac mv maaih. Yesu hnangv nor zoux fai mbuo nyei jiu-baang naaic? Mbuo mangc taux buo nyungc ih hnoi, Yesu hatc caux cau fiem taux nyei waac bun taux norm jiu-baang oc. Ninh hatc caux cau fiem taux nyei waac. Yo^han fiev naaiv zeiv fienx mingh bun taux Saaditc jiu-baang. Mv zeiz Yo^han ganh nyei za'eix, mv zeiz Yo^han ganh oix fiev mingh bun lorqc. Mv baac Yesu gorngv, yie heuc meih fiev oc, meih oix zuqc fiev naaic benx hatc nyei waac nyei. Meih oix zuqc fiev mv zeiv fienx mingh bun Saaditc jiu-baang nyei fin-mienh. Fin-mienh naaic dorh jiu-baang nyei mienh oc. Janx nyei waac gorngv douc kuv fienx nyei mienh. Mbuo mienh nyei waac fin-mienh joux waac naaic douc kuv fienx nyei mienh nyei. Naaic hnangv nor, douc Tin-Hungh waac mienh, dorh jiu-baang mienh, zunh doz mienh, naaic hnangv nor. Fiev mingh bun mbuo dorh jiu-baang nyei mienh, douc kuv fienx nyei mienh, naaic hnangv nor. Weic zuqc haaix nyungc fin-mienh naaic ninh tengx Tin-Hungh douc kuv fienx nyei mienh oc. Liemh joux waac naaic daaih nongc daaih zunh kuv fienx mienh mv baac douc Tin-Hungh kuv fienx nyei mienh. Eix leiz hnangv nor, Laauc Yaangh Sou da'3 zaang da'1 yiemc gorngv, naaiv se mv zeiz Yo^han ganh nyei fienx, mv baac Yesu nyei fienx oc. Yesu se dongh haaix dauh? Naaiv Ging-Sou ninh gorngv maaih Tin-Hungh nyei siec norm lingh wuonh, yaac maaih siec norm hleix wuov dauh. Mbuo buatc zingh gorngv Yesu se dongh haaix dauh? Siec wuov joux waac, siec nyei eix leiz naaic maaih eix leiz gorngv dunh yunh, perfect. Siec joux waac maaih perfect nyei, kungx Tin-Hungh Diex, Dorn caux Singx Lingh buangv nzengc doz. Naaiv eix leiz bun mbuo mangc taux hnangv nor. Mv daan hnangv, kungx Yesu ganh hnangv haih goux jienv bouh jienv wuov deix siec norm jiu-baang oc. Ging-Sou ninh gorngv, mv daan hnangv, ninh gorngv maaih siec norm lingh wuonh caux maaih siec norm hleix wuov dauh. Hleix naaic mbuo buatc oc, jiu-baang oc, ninh yietc norm yietc norm jiu-baang ninh funx jienv hleix. Kungx Tin-Hungh haih hnangv haih goux norm jiu-baang nyei mienh. Naaiv naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux naaic. Liuz dongh wuov dauh oc, ninh fiev daaih mbuox mbuo, ninh hnangv nor gorngv oc. Yesu jiez gorn gorngv taux ninh gorngv, Yesu hnangv nor gorngv mbuox Saaditc jiu-baang. Mbuo mangc gaax Yesu gorngv naaiv mbuox mbuo jiu-baang nyei fai oc. Yie hiuv duqv meih zoux nyei sic. Yie hiuv duqv meih ndaam mengh ziangh jienv nyei, mv baac meih daic mi'aqv. Laauc Yaangh Sou da'3 zaang da'1 yiemc. Weic jiu-baang daic mi'aqv, Yesu yietc joux waac mv maaih ceng taux norm jiu-baang. Mv daan hnangv, mv gunv ninh mbuo ndaam mengh gorngv ninh mbuo ziangh jienv nyei jiu-baang, mv baac Yesu hiuv duqv ninh mbuo bingx jienv zoux nyei zuiz oc, liuz ninh mbuo benx daic nyei mienh, ninh mbuo mv benx siang-yungz jiex daaih nyei mienh. Weic zuqc ninh mbuo baamz jienv zuiz mingh oc, mv haih gorngv ninh mbuo benx siang-yungz jiex daaih nyei mienh. Naaiv naaic Ging-Sou hnangv nor nyei, mbuo mangc taux da'1 Yo^han Sou da'3 zaang, mbuo nzuonx mingh mbuo doqc muonc nyei mangc taux naaic oc. Hnangv nor bun mbuo mangc taux Yesu gorngv naaiv norm jiu-baang naaic daic mi'aqv, hiev nyei. Nzunc baav mbuo gorngv, O, naaiv gengh hiev gorngv mv fungc aqv. Nzunc baav yie gorngv taux mbuox mbuo pou-tong nyei jauv, mbuo gorngv naaiv hiev gorngv niaa, jiu-baang mienh zungv maiv doic oc, nyungc zeiv hnangv nor. Yiem Hipv^lu Sou oc, da'10 zaang 25 yiemc Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc, Oix zuqc gapv zunv zoux leiz-baaix, maiv dungx guangc hnangv maaih deix mienh guangc guenx nor. Daaux nzuonx laanh oix zuqc yietc zei kuinx laanh, weic zuqc meih mbuo hiuv duqv zoux Ziouv siemv zuiz nyei hnoi taux fatv aqv. Yiem Ging-Sou naaiv mengh gorngv, yiem Hipv^lu Sou ninh gorngv heuc mbuo oix zuqc gapv zunv buoqc zaangc. Gapv zunv buoqc zaangc mv dungx guangc guenx hnangv maaih deix mienh guangc guenx nor. Mbuo naaic gaax, guangc guenx joux waac naaic, guenx ndongc haaix lauh? Maaih deix oc, yaac haaix nyungc gorngv, O, naaic ninh guangc guenx mi'aqv loh. Janx nyei jiu-baang oc, se gorngv mbuo guangc guenx mi'aqv oc, ninh mbuo mv daaih buoqc zaangc, ninh mbuo mv zoux hnyouv oc, mbuo domh mienh mbuo hiuv duqv nyei, yie mbuo dorngx mbuo hiuv duqv nyei, mbuo mv daaih buoqc zaangc. Ninh mbuo gan ginv oc daaih caux yie mbuo oc, ninh mbuo zorqv mbuo, mbuo kitc guangc, mv benx ninh mbuo jiu-baang mienh duqv mi'aqv. Maaih haaix nyungc mv nyauv taux ninh mbuo, mbuo mv duqv nyauv taux ninh mbuo, mbuo mv haih ndaam mengh gorngv mbuo benx ninh mbuo jiu-baang mienh, ninh mbuo yaac mv nyauv taux mbuo oc. Maaih haaix nyungc ninh mbuo mv zuqc tengx mbuo. Mbuo mv haih zorqv ndaam mengh gorngv mbuox mienh gorngv mbuo benx ninh mbuo jiu-baang mienh. Se gorngv mbuo zorqv mingh zoux zuiz, mbuo mv haih gorngv baaic taux ninh mbuo jiu-baang mienh, mv haih baaic taux Tin-Hungh, naaic mv zeiz mbuo jiu-baang mienh. Mbuo zoux zuqc nyauv mv zuqc taux ninh mbuo. Janx jiu-baang nor, mv baac mbuo mienh nyei jiu-baang mbuo zoux hnyouv ndaauv nor oc. Mbuo gorngv Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo mv dungx guangc guenx hnangv maaih deix mienh guangc guenx nor, mv baac guangc guenx naaic haaix lauh mv gorngv oc. Nor guangc guenx mbuo nyei jiu-baang mbuo gorngv oc, 3 hlaax nyieqc, 12 norm buoqc zaangc naaic benx guangc guenx aqv. Se gorngv meih mv maaih baengc, meih mv maaih baengc oc, meih ganh leih Tin-Hungh, mv daaih mv oix caux mv guanh mienh, 12 norm buoqc zaangc 3 hlaax nyieqc ziangh hoc naaic gengh ndaauv gorngv mv fungc aqv. Maaih baengc naaic jiu-baang hiuv nyei. Se gorngv meih 12 norm buoqc zaangc naaic meih mv daaih nor oc, mv zuqc gorngv mbuox meih weic zuqc meih benx domh mienh, meih mv benx jiu-baang mienh. Meih gorngv, Ov, hnangv nor buonv-buonc mienh horpc zuqc maaih buonv sou oc, jiu-baang nyei horpc dongh sou nor bun jienv mbuo nyei. Mv maaih wuov deix naaic yiem wuov internet maaih jienv nzunc nzunc haaix dauh, haaix dauh siang jiu-baang mienh yie bun jienv ninh mbuo, maaih deix ninh mbuo faaux jienv ninh mbuo mbuox, maaih deix gorngv, Ov, naaic hnangv naaiv, naaic gorngv duqv hiev gorx, 3 hlaax nyieqc mingh zoux buoqc zaangc hnangv naaic, mv benx jiu-baang mienh naaic gorngv duqv hiev haic. Yesu gorngv, Meih mbuo ndaam mengh ziangh jienv nyei, mv baac mbuo daic mi'aqv. Ninh gorngv heuc mbuo nyie daaih. Yie gorngv nyei naaiv naaic heng gorx mbuo, mbuo oix zuqc gapv zunv buoqc zaangc hnangv. Se gorngv mbuo mv daaih buoqc zaangc nor, mbuo mv benx jiu-baang mienh, automatic drop benx mbuo nyei membership. Mbuo daaih duqv nyei lorqc, daaih muangx Tin-Hungh waac duqv nyei. Mv baac mbuo daaih benx kaeqv mienh zueiz jienv muangx yietc norm buoqc zaangc muangx liuz, maybe 3 hlaax nyieqc mbuo daaih nzunc, 6 hlaax nyieqc daaih nzunc, Christmas mbuo daaih nzunc, Easter Yesu daic pa'nangh mbuo daaih nzunc, youh mbuo oc. Mv baac mbuo mv benx jiu-baang mienh. Maaih haaix nyungc mbuo mv haih gorngv mbuox mbuo gorngv mbuo benx jiu-baang mienh, mv nyauv taux yie mbuo. Wuov nzunc hnoi nor mbuo zoux nyei waaic jauv yaac mienh mv hoic taux jiu-baang, mv sing taux naaic. Liuz yie mingh taux ndaauv baac mienh naaic gorngv, Ov, m'dauh mienh naaic, m'buonc mienh naaic, ninh caux mbuo mingh jiu-baang. Yie gorngv, Ninh mv zeiz yie mbuo jiu-baang mienh, mv baac ninh daaih muangx duqv nyei, weic zuqc 3 hlaax nyieqc ninh mv daaih buoqc zaangc. Yie gorngv yie hnyouv naaic ndaauv, haaix dauh mienh naaic yie daaih hnangv nor mbuox taux ninh mbuo oc. Buo hlaax nyieqc mv daaih naaic mv zuqc mbuox taux, zorqv mv gunv mbuo zoux haaix nyungc baac buo hlaax nyieqc mv daaih buoqc zaangc naaic, weic zuqc mbuo guangc guenx, mbuo zungv muangx yietc yiemc Tin-Hungh waac. Tin-Hungh gorngv heuc mbuo oix zuqc gapv zunv buoqc zaangc, mv dungx guangc guenx hnangv maaih deix mienh guangc guenx, daaux nzuonx laanh oix zuqc yietc zei kuinx laanh oc, weic zuqc hnangv nor kuinx oc, yie hnangv nor kuinx domh mienh nyei mienh hnangv nor kuinx daaih buoqc zaangc. Yie kuinx gorngv mbuo buo hnyangx, mbuo buo hlaax nyieqc mbuo benx jiu-baang mienh, mbuo daaih buoqc zaangc. Mv zeiz mbuo daaih muangx duqv nyei oc, haaix zanc daaih muangx duqv nyei. O, naaic hniev fai mv hniev aqv oc. Mv hnangv Yesu gorngv nor. Yesu gorngv mbuo ndaam mengh gorngv mbuo sienx Yesu nyei, mv baac se gorngv meih gengh sienx Yesu naaic, meih haaix dauh oix guangc ndongc naaic lauh mv buoqc zaangc? Mbuo gengh sienx Tin-Hungh mienh haaix dauh oix guangc ndongc lauh mv oix mingh caux Tin-Hungh jiu tong? Haaix dauh gorngv yiem jienv biauv gorngv, mv dauh mienh naaiv yie longc jienv ninh zoux nyei auv zoux nyei nqox, mv baac buo hlaax nyieqc yie mv gorngv yietc nzunc waac, mv caux ninh gorngv jiu tong, mv caux ninh haaix nor, maaih jiex fai mv maaih oc. Naaiv hnangv nyei, daaih buoqc zaangc naaic, hnangv yie gorngv nor, mbuo daaih benx kaeqv mienh duqv lorqc, mv baac mingh taux ndaauv mienh naaic taux yie gorngv naaic ninh benx kaeqv mienh daaih muangx hnangv. Mv nyauv taux yie mbuo, yie mbuo mv nyauv taux. Maaih haaix nyungc ninh mbuo, mbuo ganh muoz-doic muoz-tengx duqv lorqc, mv baac mv zeiz jiu-baang mienh gorngv zoux nyei sic. Naaic hnangv nor nyei, mbuo zuqc hiuv duqv benx jiu-baang mienh. Naaiv mbuo mv bieqc hnyouv nor, yie gorngv mbuox mbuo Costco zeiz hnangv. Mbuo jiu-baang naaic maaih ziex dauh maaih Costco zeiv oc. Oix bieqc mingh Costco maaiz ga'naaiv oc, ga'naaiv duqv camv daic. Oix maaiz ga'naaiv nor, mbuo gorngv naaic zuqc maaih deix cuotv 55 ndorn benx membership, maaih deix cuotv 110 ndorn oix zuqc maaiz jienv. Maaiz jienv ninh mbuo bun koiv card meih oc, meih bieqc gaengh, meih bun cunv ninh mbuo mangc, meih duqv bieqc. Meih cuotv maengx oc, meih zuqc cunv jienv ninh mbuo, ninh mbuo waan liuz naaic meih sai maaiz duqv ga'naaiv. Gorngv meih benx ninh mbuo nyei mienh nor, meih maaiz duqv ninh mbuo ga'naaiv weic zuqc ninh mbuo ga'naaiv zaanc. Maaih haaix nyungc tengx meih sauh cie fai ni yaac zaanc, meih mingh maaiz cie fai ni yaac gauh zaanc, meih maaiz haaix nyungc ga'naaiv nyanc fai ni yaac gauh zaanc, yaac maaiz duqv gauh camv. Wuom oc, yiem ndau 5 ndorn oc, yietc ndongh, yietc gapv oc, ndongc naaic camv naaic. Yiem wuov Costco 2 ndorn lengh hnangv. Mv baac meih zuqc benx ninh mbuo nyei member, meih zuqc benx ninh mbuo nyei huox nyei mienh, liuz meih duqv deix zipv ziex nyungc benefit. Jiu-baang mv baac hnangv nor oc. Mbuo mv haih gorngv, mbuo, you know, haiz maaih deix mienh gorngv, mbuo zuov jienv mbuo daic nor, cai ninh mbuo tengx daaih zuqc tengx nyei lorqc. Mv zeiz jauv oc. Corc mbuo benx jiu-baang mienh hnangv nor, corc mv zeiz hnangv nor nor. Mbuo hnangv nor hietv gorngv mbuox mbuo nor, mbuo gorngv mbuo daaih muangx naaic duqv nyei. Mv baac maaih haaix nyungc corc maaih haaix nyungc sic nyauv fai oc, yie mbuox mbuo, mbuo mv daaih buo nor hlaax nyieqc aqv, mv benx jiu-baang mienh. Mbuo daaih benx kaeqv mienh hnangv. Corc mbuo muoz-doic fai mbuo cien-ceqv oix tengx wuov deix oc, ninh mbuo mv cau fiem taux mbuo oix tengx deix tengx nyei. Mv baac mv haih mbuox jiu-baang gorngv heuc jiu-baang mienh tengx mbuo zoux haaix nyungc oc. Naaiv hnangv nor nyei. Naaiv naaic bun mbuo mangc taux naaiv heng gorx yie gorngv naaic mbuox mbuo, mv baac gauh hniev jiex naaic yiem naaiv Ging-Sou naaic hnangv nor nyei. Weic zuqc haaix nyungc oc? Buo hlaax nyieqc daaih buoqc zaangc, yie mv zeiz gorngv taux mbuo mouz laanh mienh maaih dorngx mingh nyei, nzunc baav naaiv nzunc baav wuov, i ziex nzunc naaiv i ziex nzunc wuov, mv benx haaix nyungc oc. Yie gorngv deix naaiv mbuo guangc jienv mv gapv zunv, guangc jienv mingh zoux waaic sic, guangc jienv leih go Tin-Hungh. Mbuo jiu-baang mv hnangv mienh oc, maaih deix gorx bieqc daaih i ziex hnoi hnangv, ziex laaic lauh mv buatc oc. Yaac maaih sic gorngv naaic norm jiu-baang mienh mv zeiz hnangv nor. Maaih dauh mienh daaih taux mbuo jiu-baang daaih mbuo mv hiuv duqv oc, mv baac ninh taux daaih ninh gorngv, yie oix benx mbuo jiu-baang mienh. Gorngv mv benx haaix nyungc lorqc, mv buonv sou naaiv gorngv taux jiu-baang sienx nyei jauv, yie mbuo njaaux nyei jauv bun jienv ninh oc, mv buatc ninh mi'aqv. Bun muangx dauh naaiv naaic jienv nyei, yie gorngv taux naaiv naaic mv zeiz gorngv hietv yietc deix heng gorx naaiv, yie gorngv nyungc zeiv bun muangx aqv. Se gorngv mienh naaic taux hnangv yie gorngv nor, yie gorngv buo hlaax nyieqc mv buatc ninh mbuo, ninh mbuo benx kaeqv daaih duqv nyei lorqc, daaih muangx duqv nyei, haaix dauh daaih duqv nyei, daaih muangx zunh doz naaiv, daaih muangx kuv fienx naaiv daaih duqv nyei. Mv baac benx jiu-baang mienh naaic oix zuqc benx maaih buonc zorpc jienv lorqc, maaih buonc buatc caux, maaih buonc a'hneiv, maaih buonc tengx jienv lorqc, mbuo buatc liepc ngaengc waac nor, oix zuqc mv daan gorngv mbuo tengx jienv ndaam Tin-Hungh nyei mengh, ndaam jiu-baang nyei mengh. Gorngv mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh, benx norm jiu-baang, naaiv gengh jienv nyei oc. Naaiv mv hniev yaac bun mbuo. Naaiv naaic yie gorngv mbuox mbuo, mbuo mangc jienv ninh gorngv naaiv naaic, hei gorngv mbuo jiu-baang naaiv, naaiv jienv nyei weic zuqc hnyouv, Ging-Sou ninh gorngv weic zuqc hnyouv, weic zuqc mbuo mv oix benx bouc zuiz jiu-baang, weic zuqc mv oix benx daic jiu-baang, mv oix benx maaih jaav leiz nyei jiu-baang. Mbuo nzuonx mingh mbuo zaah mangc gaax Ging-Sou njaaux taux mbuo hnangv nor oc. Liuz hnangv nor mangc gaax Ging-Sou njaaux taux mbuo gorngv horpc zuqc nor norm-norm buoqc zaangc jiez gorn nyei jiu-baang naaic ninh mbuo nqaeqv buo hlaax nyieqc naaic lauh daaih gapv nzunc fai? Hnoi-hnoi gapv zunv buoqc zaangc Tin-Hungh, hnoi-hnoi ceng Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh. Naaiv naaic hnyouv ndaauv gorngv bun taux naaic ih nyungc bun mbuo, naaiv jienv bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor, pou-tong nyei sic oc, zungv maaih naaiv hnangv nor nyei jiu-baang naaic mbuo buatc gauh horpc zuqc maaih. Daaih Cross Point nyei mienh naaiv oc, ninh mbuo mv zeiz zoux nziaauc nyei, mbuo gengh oix zuqc a'hneiv benx jiu-baang mienh, oix zuqc hnamv Tin-Hungh, oix zuqc a'hneiv Tin-Hungh. Hnangv gorngv 10 buonc yaac longx nyei, zorqv mbuo hnamv Tin-Hungh. 20 buonc yaac longx nyei, zorqv mbuo hnamv Tin-Hungh. 30 buonc mbuo yaac longx hnamv Tin-Hungh. Mv gunv maaih 40 buonc mv baac mv hnamv Tin-Hungh oc, bouc zuiz, bun zuiz morh linz, sienx jaav jauv oc, bun mbiauh-loc bieqc daaih gu'nyuoz nyanc ndiangx oc, zoux douc naaiv ndiangx ga'nyiec longx nyei, mv baac mbiauh-loc yiem gu'nyuoz nyanc cuotv oc, nyanc gu'nyuoz nyanc cuotv, liuz fim nyanc daic nzengc, ndiangx liemh zeih ziouc king mbaang daic oc. Weic zuqc mbiauh-loc yiem gu'nyuoz mbuo mv mangc, mangc mv buatc oc. Mv zeiz hnangv norqc ngaengv nor, yiem ga'nyiec ngaengv ndiangx. Norqc ngaengv ndiangx nor mbuo haih simv jienv, orv, norm norqc ngaengv mbuo haih zunc biaux oc. Mv baac mbiauh-loc nyanc naaic, manc-manc nyanc oc, ndiangx daic ziangx oc. Naaiv mbuo mangc taux naaic hnangv nor nyei, sienx Yesu oc, mv zeiz gorngv mbuo oix mingh buoqc zaangc duqv, mv mingh buoqc zaangc duqv nyei. Naaiv hnangv nor, Naaiv zorqv mbuo gengh bieqc hnyouv sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor nyei. Mv zeiz gorngv ih hnoi yie oix mingh yaac duqv, mv zeiz mv oix mingh yaac duqv. Hnangv hnoi kungx mingh, mv hnoi kungx oc. Zien sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo zieqv duqv gorngv Tin-Hungh njoux mbuo, ninh zuoqc mbuo nzuonx daaih. Yie gorngv mv buatc yiem naaiv nor, maaih nyungc domh sic, domh sic zorqv daaih yiem yie maengc oc, mv buatc hnangv. Mv gunv yie zunh nyei fai, mv gunv yie mingh haaix norm dorngx nziaauc baac, corc mbuo mv buatc yie taux buoqc zaangc nyei hnoi, mv buatc yie mingh buoqc zaangc nor, nyungc domh sic zorqv daaih, fai yiem jienv jauv mbu'ndongx gengh mv maaih qangx aqv, lorz mv duqv dorngx mingh buoqc zaangc dorngx aqv. Mv haih fu zoux hnangv. Mv zeiz naaic yie mv hnangv mienh nor guenx oc, weic zuqc hnyouv Tin-Hungh ninh zeix mbuo daaih, bun yie tauv mv diemv qiex naaiv, yie tauv yietc diemv ninh bun daaih oc, aengx bun yie maaih maengc ziangh. Ninh mv daan hnangv, ninh aengx zuoqc mbuo nzuonx daaih. Yie buangh dorh mienh oc, yiem yie mbuo loz-laangz oc, ninh gorngv zinh ndaangc yie caux mbuo hnangv nor hiuv duqv meih faix ziangh hoc yiem mbuo loz-laangz. Ninh nzamc taux loz-laangz bun yie jangx taux Tin-Hungh en zingh gengh hnamv zaic. Loz-laangz naaic liemh heh mv maaih daaih. Loz-laangz naaic liemh ziex nyungc liemh muoz zungv mv maaih ndongx, liemh lui-houx zungv mv maaih benx. Mv baac Tin-Hungh nyei en ndongc naaiv nongx dorh mbuo taux naaiv deic-bung daaih gengh ndongc naaiv naaic, mbuo hnangv haaix ziangh weic Tin-Hungh nyei en oc. Hnamv zaic nyei. Yie hnamv zaic mbuo mv buatc taux naaic. Saaditc jiu-baang oc, mbuo buatc taux ninh mbuo beih zaqc hnyouv njuotv nyei mienh, ninh mbuo beih zaqc nduov mienh nyei mienh oc. Mv baac ninh mbuo mv haih nduov duqv Tin-Hungh. Ninh mbuo nduov yietc zungv mienh gorngv yie mbuo jiu-baang naaic nangh nyei jiu-baang, mienh ga'nyiec mienh camv gorngv zuotc ninh mbuo nyei jiu-baang nyungc. Ninh gorngv, Yesu gorngv, Yie hiuv duqv meih mbuo zoux nyei sic. Beih zaangc gorngv ninh mbuo ziangh jienv jiu-baang, mv baac Yesu gorngv mbuo naaic daic jiu-baang. Ninh mbuo zoux nyei sic caux ninh mbuo ziangh nyei naaic mv doix-diuc yiem ninh mbuo maengc. Ih jaax mbuo buatc oc, maaih nyungc jiu-baang camv. Mbuo naaic gaax mbuo jiu-baang se hnangv nor nyei fai? Ndaam mengh yietc nyungc, mv baac zien nyei se yietc nyungc. Naaiv naaic hnangv nor, Janx nyei waac gorngv ndaam mengh yietc nyungc, mv baac zien cuotv daaih naaic yietc nyungc. Naaiv naaic hnangv nor oc. Yie jangx zuqc zinh ndaangc ninh gorngv, naaiv yie jangx zuqc zinh ndaangc ninh gorngv yiem wuov laangz oc, maaih dauh mienh ninh gorngv ninh mingh lorz auv longc. Deix baan dauh mienh corc ziangh jienv nor, daaih ninh haiz taux naaiv mv baac lorqc. Ninh gorngv ninh mingh lorz auv longc, liemh nyaanh mv maaih mv baac oix longc mengh dauh oc. Zorqv nqomh mun ndie nyei kuqv daaih lapv jienv yietc daapc nor, liuz zorqv i ziex nyaanh dapv jienv ga'nyiec. Mingh taux ndau baac ninh oix longc dungz nor, gorngv mienh sieqv longc dungz nor, baeng dien cuotv daaih bun mienh buatc, gengh buatc nyaanh buatc yietc daapc nduov hoz. Mv baac bun duqv mingh nzaaux sin fai hnyouv ninh tutv daaih yiem juov, maaih dauh mienh oix hiuv gengh maaih nyaanh daaih camv nor, dorh daaih mangc, buatc yietc daapc nqomh mun ndie gu'nyuoz maaih i koiv nyaanh ga'nyiec hnangv. Mv baac mv maaih dauh hiuv duqv, mv buonc mienh hiuv duqv mienh, o, mv bun sieqv longc naaic, ga'naaiv gorngv-baeqc. Liuz nor mv baac mienh corc mv hiuv duqv, ninh gorngv, Njang ndorm yie mingh caa dungz bun meih aqv, zoux ziangx hlaang nzengc ndoh dungz bun meih, maaic bun meih aqv. Ninh zoux haaix nyungc oc? Mienh mingh ndoh dungz aqv, zorqv jienv hlaang mingh ndoh dungz. Ninh gorngv, O, gorx, yie ga'sie mun haic, yie mingh dangh lomc. M'njoux waac yiem lomc cuotv daaih naaic, mbuo mienh gorngv mingh lomc dongh naaic nor. Yie mingh dangh lomc oc, ninh bieqc lomc biaux nzuonx mi'aqv oc. Za'naaic mienh gorngv mienh ndoh dungz zanc mv buatc mi'aqv. Yiem naaic daaih jiez gorn mbuo mienh maaih m'njoux waac, meih mingh haaix? Yie mingh lomc. Meih biaux mienh oc fai meih mingh zoux haaix nyungc yiem lomc? Meih hiuv duqv oc, yie gorngv eix leiz naaic, ninh gorngv nyei yietc nyungc oc, ninh zoux nyei yietc nyungc naaic mv doix-diuc oc. Beih zaangc gorngv oc, ziangh naaic mv fih hnangv. Ziangh naaic mv doix-diuc taux zoux nyei waac fai ziangh naaic mv doix-diuc taux Ziouv nyei waac oc. Ih jaax naaic hnangv nor nyei, mv joux waac hnangv nor. Mbuo ziangh nyei fai gorngv mbuo ndaam mengh nyei caux zien nyei naaic mv doix-diuc. Mv dauh mienh ndaam mengh ninh maaih nyaanh camv gorqv, zien ninh mv maaih, maaih deix i kuaaiv nyaanh nyei ga'nyiec buang jienv nqorngv mun ndie, mv doix-diuc yaac oc. Ndaam mengh nyei mv doix cuotv daaih nyei. Naaiv mbuo buatc oc, maaih mengh dauh longx oc, norm jiu-baang, Saaditc jiu-baang naaiv maaih mengh dauh longx nyei. Maaih mengh dauh longx nyei mv baac benx daic jiu-baang, mv maaih qaqv nyei jiu-baang. Buangv nzengc sienx Yesu nor gorngv, maaih mienh gorngv sienx Yesu nyei oc, maaih camv gorx yiem naaic nor. Mv baac Yesu gorngv i ziex dauh, maaih i ziex dauh hnangv beih zaangc hnyouv njuotv nyei mienh, mbuo buatc ga'nyiec nzueic mv baac gu'nyuoz daic mi'aqv hnangv. A'jang mbuo doqc taux Matv^taai Sou nor, hnangv janx-daic nyei benv. Buatc ga'nyiec nzueic gorngv mv baac gu'nyuoz buangv nzengc zueiz ga'naaiv, huv nyei ga'naaiv. Mbuo nyei maengc naaic hnangv nor nyei fai oc? Mbuo nyei jiu-baang hnangv ga'nyiec buatc yaauc gorx, mbuo nyei maengc naaic buatc haaix nyungc nongx gorx, buatc mienh mbuo njiec jienv nyei oc. Ga'nyiec mbuo nyei hmien njiec nyei, mv baac mbuo nyei gu'nyuoz hnyouv hnangv nor. Naaiv naaic bun mbuo mangc taux nyei Matv^taai Sou 23 zaang 27 taux 28 hnangv nor nyei. Ninh mbuo mangc taux mbuo hnangv nor nyei fai oc? Ga'nyiec nzaatv baeqc gorx, mv baac gu'nyuoz ni oc, janx-daic nyei zouv, janx-daic mbungv oc. Ging-Sou ninh gorngv oc, naaiv Yesu gorngv oc, mbuox mv deix mienh Faa^li^si mienh oc, weic naaic hnangv nor ninh mbuo nzorng daaux nzuonx, ninh mbuo horpc zuqc yienc oc. Yesu hnangv nor njaaux taux ninh mbuo, nuqv taux ninh mbuo hnyouv, ninh mbuo gorngv, O, yie zuqc yienc zeiz lorqc gengh. Yie gu'nyuoz naaiv gengh ga'nyiec hnangv janx-daic benv nor, gu'nyuoz naaic gengh huv nzengc, waaic nzengc, zueiz nzengc oc. Yie zuqc goiv hnyouv zuiz morh linc, zuiz zoux zingh nyei hoic, yie zuqc yienc. Daaux nzuonx ninh mbuo horpc zuqc hnangv nor, mv baac ninh mbuo mv zeiz hnangv nor zoux. Ninh mbuo hnangv nor zoux, ninh mbuo lorz qangx daix Yesu. Yesu gorngv daaih doqc haic ninh mbuo, gorngv daaih mun haic ninh mbuo. Horpc zuqc goiv hnyouv guangc zuiz oc, ninh mbuo mv goiv hnyouv guangc zuiz. Da'nyeic nyungc oc, Yesu hemx caux zorc nyei waac. Yesu hnangv nor gorngv mbuox Saaditc jiu-baang nyei oc, ninh hnangv nor gorngv mbuox ninh mbuo, ninh gorngv taux waac-beiv, ninh gorngv, maiv haih laengz zingh nyei. Mbuo buatc taux Yesu ninh gorngv yiem wuov Matv^taai Sou 13 zaang, yie gorngv diuh waac-beiv, Yesu gorngv nyei waac-beiv bun mbuo mangc liuz nor mbuo gauh bieqc hnyouv deix. Mv haih laengz zingh mienh nyei, mbuo buatc taux ninh gorngv taux mbiauh zorpc oc, mbiauh zorpc jienv. Liuz wuov zuqc hnoi nor zien mbiauh zorpc, jaa mbiauh zorpc jienv oc. Ninh gorngv taux naaiv naaic hnangv nor nyei. Ninh gorngv yiem Matv^taai Sou 13 zaang 24 mingh taux 30 hnangv nor, mbuo buatc oc, maaih dauh mienh ninh mbuo gorngv waac-beiv oc. Ninh gorngv hnangv nor, maaih dauh mienh mingh zuangx mbiauh, zien nyim zuangx liuz, nzuonx daaih oc, maaih waaic nyei mienh, mienv nyei mienh, orqv nyei mienh mingh zuangx hieh mbiauh, zuangx jienv wuov nzong ndeic, juangc jienv zuangx oc. Liuz wuov nzuonx daaih oc, liuz hiuv duqv daaih, ba'ziouv hiuv duqv daaih, liuz bou gorngv, hnangv nor naaic, yie mingh baeng cuotv. Ih zanc hlo deix oc, mbuo mangc duqv hiuv aqv, buatc hnangv nor mbuo baeng cuotv deix mbiauh fai deix hieh mbiauh naaic, mbuo baeng cuotv fai? Ba'ziouv gorngv oc, mv dungx baeng. Gorngv meih hnangv nor baeng nor, cuotv daaih doix jienv ziangh hoc juangc jienv cuotv oc nyei ziangh hoc naaic, meih baeng nor, meih hnangv nor baeng naaiv daaih liuz wuov deix baeng zuqc aqv. Mv baac meih oix zuqc zuov jienv taux siou nyei ziangh hoc oc, meih gaatv dorh hieh mbiauh daaih buov guangc nzengc mingh. Liuz gaatv zien mbiauh daaih liouh jienv. Mbuo mouz laanh mienh nzunc baav yiem jiu-baang naaiv hnangv nor. Naaiv ninh bun fangx mbuo mangc taux yiem jiu-baang nor, mv gunv hnangv nor baac mbuo haih ginv. Mbuo haih benx haaix nyungc mbiauh oc? Tin-Hungh nyei waac naaic zuangx nyim njiec daaih. Mbuo nyei hnyouv naaic benx ndau oc, mbuo haih zuangx cuotv haaix nyungc? Deix baav yiem jienv jiu-baang oc, mienh mv baeng cuotv oc. Sueih jienv sueih binc mbuo zoux hnangv nor zoux jienv oc, mv baeng cuotv. Mv baac zaih daaih nziouv zaaic taux Tin-Hungh siou nyei ziangh hoc oc, ninh gaatv deix guangc daaih buov guangc ndaangc oc. Liuz dongh zien mbiauh deix ninh gaatv daaih se daaih siou. Mbuo se daaih buatc taux ninh gorngv taux Tin-Hungh siemv zuiz nyei ziangh hoc ninh jiez gorn yiem Tin-Hungh nyei biauv, zaangc Tin-Hungh nyei dorngx. Ninh hnangv naaiv gorngv bun mbuo mangc taux naaiv Matv^taai Sou 13 zaang 24 yiemc taux 30 yiemc, ninh hnangv naaiv gorngv oc. Weic naaiv Yesu heuc Saaditc jiu-baang mienh goiv hnyouv guangc zuiz. Ninh gorngv, Nyie daaih maah! Nyie daaih maah! Zengx njiec aav lamh zutc nyei, oix zuqc bun henv jiez daaih. Maiv dungx bun zutc nzengc, weic zuqc yie buatc meih mbuo zoux nyei gong ei Tin-Hungh mangc se mv dunh yunh. Hnangv naaic, oix zuqc jangx jienv mienh njaaux meih mbuo caux haiz jiex nyei waac. Oix zuqc ei jienv zoux, mv zeiz hnangv yaac goiv hnyouv guangc zuiz. Se gorngv maiv nor, maiv nyie nor, yie ziouc mingh lorz meih mbuo hnangv janx-zaqc nor liemh zeih mingh oc. Meih zungv maiv hiuv duqv yie haaix norm ziangh hoc taux. Laauc Yaangh Sou da'faam zaang da'nyeic mingh taux da'faam oc. Naaiv gengh hniev gorngv mbuo mangc taux Yesu donv nyei waac, Yesu gorngv nyei waac. Ninh hnangv nor gorngv oc. Camv nyungc nyei mbuo mangc muonc deix. Da'yietv oc, ninh gorngv heuc nyie daic. Yie mv hiuv duqv mbuo maengc hnangv nor, mbuo njormh fai oc, fai mbuo daic fai oc. Naaiv naaic daic mingh mienh naaic mv haih nyie oc. Naaiv ninh mbuo fangx nor mbuo buatc taux CPR, mbuo mienh nyei waac gorngv wuov oc, Janx nyei waac heuc CPR nor. Mbuo buatc oc, maaih dauh mienh qiex aav lamh zutc naaiv oc, maaih dauh haih daic nyei zutc naaiv nor, heuc Janx heuc jienv domh cie daaih taux tor jienv ninh mbuo oc, ninh mbuo yietv cui ninh, ninh zaqc nyie daaih. Yietv cui ninh, ninh nangh daaih oc. Mv baac se gorngv ninh daic zutc mi'aqv nor, ninh daic ziangx mi'aqv oc, qiex dangx mi'aqv nor, cui ndongc haaix mv nangh aqv oc. Mv baac ninh gengh aav lamh daic haic, aav lamh zutc haic oc, ninh tengx ninh aengx cui daaih bun ninh aengx nangh daaih. Ninh gorngv zengc njiec mienh aav lamh daic nyei mienh oc, aengx bun nangh daaih. Ninh gorngv nyie daaih maah! Se gorngv mv dungx bun zutc nzengc. Hnangv mienh aav lamh daic oc, aengx cui qiex nangh daaih. Nyie daaih weic zuqc hiuv duqv yiem jiu-baang nyei sic. Nyie daaih weic zuqc mbuo buatc taux lungh ndiev nyei sic. Nyie daaih mbuo buatc Tin-Hungh daaih nyei ziangh hoc taux fatv mbuo buatc oc. Oix zuqc nyie daaih taux, nyie daaih nzauh taux mbuo nyei lingh wuonh nyei jauv, nyie daaih nzauh taux mbuo maengc nyei jauv, nyie daaih nzauh taux mbuo hmuangv doic nyei jauv. Naaiv naaic hnangv nor nyei, heuc mbuo nyie daaih. Nyie daaih oc, nyie daaih ging jienv hnyouv, nyie daaih mbungh jienv. Da'yietv ninh heuc mbuo nyie daaih oc, da'nyeic ninh heuc mbuo henv jiez daaih. Oix zuqc henv jiez daaih, mv zeiz nor mau jienv njiec. Mbuo mv henv jiez daaih nor mbuo mau jienv njiec. Tin-Hungh nyei waac bun mbuo haih henv jiez daaih hnangv oc. Mv dungx bun oc, ninh gorngv mv daan hnangv, mbuo mv dungx bun zutc nzengc. Maaih deix mienh gorngv, maaih ziex norm jiu-baang oc, ninh mbuo zutc gorx zengc i ziex dauh hnangv. Wuov deix maaih camv lorqc, mv baac hnangv daic nor zengc i ziex dauh ziangh jienv hnangv ninh gorngv oc. Weic naaiv ninh gorngv oix zuqc henv jiez daaih. Liuz hnangv nor henv jiez daaih, ninh gorngv mbuo hnangv nor henv oc. Da'yietv oc, ninh gorngv heuc jangx jienv mienh njaaux jiex nyei. Mbuo haih henv jiez daaih oc, mbuo haih mv bun zutc nzengc, mbuo zuqc jangx jienv mienh njaaux Tin-Hungh nyei waac. Da'yietv nyungc. Da'nyeic nyungc oc, mbuo jangx jienv oc, dongh mbuo duqv hoqc jiex nyei. Mv daan gorngv mienh njaaux mbuo hnangv, mbuo hoqc jiex nyei ei jienv zoux. Mbuo mienh oc, mbuo hoqc nyei, mienh njaaux nyei, mbuo hiuv nyei, mv baac mbuo ei nyei zoqc. Mbuo mienh oc, jiu-baang mienh maaih haaix nyungc oc, mbu'ndongx maaih domh nqaeqv, dongh nqaeqv dongh mv ei nyei oc. Haiz camv gorx, hiuv camv gorx, mienh zunh camv gorx, mv baac mv ei jienv zoux weic zuqc maaih domh nqaeqv, maaih zuiz oc, maaih jauv, maaih domh horngz dangv jienv bun mbuo mv ei jienv zoux. Yaagorpc ninh hnangv naaiv gorngv oc, Gorx-youz aac, mienv sienx gorngv maaih Tin-Hungh nyei, mienv sin zinc jienv yiem, weic zuqc mienv hiuv duqv ninh zuqc ndortv deic nyuoqc. Meih mbuo kungx sienx hnangv mv ei jienv zoux, sienx maiv lamh longc. Mienv zungv sienx gorngv maaih Tin-Hungh nyei mv baac mv ei. Kungx sienx hnangv mv ei naaic hnangv naaiv maiv lamh longc. Jangx duqv hnangv Yaagorpc Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc. Naaiv jienv mbuo mv daan gorngv henv jiez daaih hnangv, oix zuqc jangx jienv mienh njaaux hnangv, oix zuqc, ninh gorngv hoqc oc, hoqc, ninh gorngv ih hnoi nyei ziangh hoc, ninh gorngv oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz, sienx ei. Mv daan gorngv sienx ei hnangv, mv zeiz gorngv sienx taux hnangv, sienx ei. Ninh gorngv mbuox mbuo oix zuqc jangx jienv oc, mienh njaaux nyei waac oix zuqc mv daan njaaux jienv hnangv, oix zuqc ei jienv zoux yaac goiv hnyouv guangc zuiz. Hnangv nor zoux bun mbuo nyei aengx mv zutc njiec oc, bun mbuo haih nyiemz fingv jiez daaih. Naaic hnangv nor nyei. Mbuo mangc taux naaiv, zorqv mbuo ei jienv naaiv zoux oc, mbuo nyie daaih. Mbuo haiz taux Tin-Hungh waac mbuo nyie daaih, mbuo henv jiez daaih oc. Liuz mv daan hnangv, mbuo jangx taux mbuo hoqc nyei, mbuo ganh duqv hoqc nyei, mbuo ei jienv naaic zoux. Mbuo hoqc liuz mbuo ei jienv zoux, mbuo goiv hnyouv guangc zuiz. Mbuo ei jienv mbuo zoux nyei jauv goiv hnyouv guangc zuiz oc. Se gorngv mbuo hnangv nor nor, mbuo nyie jiez gorn oc. Zorqv mbuo mv nyie nor, Tin-Hungh liemh zeih daaih dingc mbuo zuiz. Naaiv mv zeiz da'nyeic nzunc oc, dingc mbuo nyei maengc. Baulo ninh gorngv maaih deix mienh oc, weic zuqc ninh mbuo zoux nyei liemh zeih zuqc daic. Naaiv mbuo buatc taux hniev gorx Yesu gorngv nyei waac hnangv naaic. Yesu buatc mbuo zoux nyei gong, ei Tin-Hungh mangc ninh gorngv mv dunh yunh. Mv maaih haaix dauh zoux duqv dunh yunh oc. Ei Tin-Hungh mangc naaic mbuo zoux mv duqv dunh yunh. Weic naaiv mbuo zuqc kaux Yesu zoux nyei gong oc, se daaih duqv njoux. Mbuo mv maaih haaix dauh zoux duqv dunh yunh nyei gong, mv baac Yesu zoux dunh yunh nyei gong, ninh zoux ziangx gong mi'aqv. Mbuo zuqc kaux, oix zuqc bangc ninh zoux nyei gong. Baamh mienh mangc nor, mbuo buatc zoux duqv longx, gorngv mbuo nyei jiu-baang zoux duqv longx nyei lorqc. Mv baac Tin-Hungh mangc mbuo nyei jiu-baang hnangv haaix nor? Mienh gorngv mbuo nyei jiu-baang ziangh jienv nyei oc, mv baac Tin-Hungh gorngv mbuo daic jiu-baang. Tin-Hungh, mienh gorngv mbuo jiu-baang zoux duqv longx nyei lorqc. Ei Tin-Hungh mangc, Tin-Hungh gorngv mbuo zoux nyei naaic mv dunh yunh. Mv baac oc, mbuo nyei maengc hnangv nor. Mv baac Tin-Hungh nyei mangc naaic hnangv nor. Naaiv horpc zuqc mangc taux mbuo nyei maengc nyei. Se gorngv meih hnamv yie, meih ei jienv yie lingc zoux. Ninh gorngv meih hnamv Tin-Hungh, meih ei jienv Tin-Hungh waac zoux. Ninh gorngv se gorngv meih mv nyie daaih nor, yie ziouc mingh meih naaic hnangv janx-zaqc nor. Naaiv naaic ninh dorh fangx mbuo mangc, janx-zaqc ninh mv gorngv mbuox meih ninh haaix zanc daaih oc, liemh zeih daaih taux hoic meih aqv. Yesu liemh zeih daaih dingc meih zuiz naaic, mv maaih dauh hiuv duqv. Laauc Yaangh Sou da'3 zaang da'2 yiemc taux da'3 yiemc oc. Daic nyei jiu-baang naaic, mv nyie jiu-baang naaic, mv kangv goiv hnyouv jiu-baang naaic, zuqc Yesu liemh zeih dingc zuiz. Corc mbuo doqc taux deix wuov gitv lungh ndiev jiu-baang oc, mbuo baac maaih deix goiv hnyouv lorqc, maaih deix mv goiv hnyouv, ziangh norm jiu-baang zutc nzengc oc. Mbuo mangc taux ih zanc mbuo haiz taux gorngv maaih Saaditc jiu-baang nyei fai oc? Mv maaih. Weic zuqc ninh mbuo benx daic jiu-baang, mv nyie jiu-baang, mv kangv goiv hnyouv guangc zuiz jiu-baang, zuqc Yesu liemh zeih dingc ninh mbuo zuiz. Matv^tai Sou 24 zaang 42 taux 44 ninh gorngv, weic naaiv meih mbuo oix zuqc ging hnyouv mbungh jienv, weic zuqc meih mbuo maiv hiuv duqv meih mbuo nyei Ziouv haaix hnoi daaih. Naaiv meih mbuo oix hiuv duqv nyei, se gorngv biauv-ziouv hiuv duqv lungh muonz zanc janx-zaqc haaix norm ziangh hoc daaih, ninh ziouc ging jienv hnyouv zuov jienv, maiv bun janx-zaqc bieqc biauv. Hnangv naaic meih mbuo oix zuqc liuc leiz ziangx zanc-zanc zuov jienv, weic zuqc meih mbuo liemh jangx maiv zaaic nyei ziangh hoc yie, Baamh Mienh nyei Dorn, taux aqv. Mbuo mv hiuv duqv lorqc, mbuo maaih deix hnangv yie gorngv nor, mv dauh janx-ong, ba'hnyangx yie buatc liuz, nor deix deix, liemh zeih maaih baengc oc, daic mi'aqv. Mbuo maaih deix zungv mv zeiz hnangv nor, mbuo mv hiuv duqv haaix zanc ziangh hoc bun mbuo taux. Mbuo zuqc gengh liuc leiz ziangx. Se gorngv Saaditc jiu-baang mv nyie daaih, mv goiv hnyouv guangc zuiz, ei jienv Tin-Hungh waac, ziouc zuqc liemh zeih dingc zuiz hnangv janx-zaqc daaih nor, liemh zeih hoic nor. Jiu-baang liemh zeih zuqc hoic. Hnangv nor nyei. Naaiv mbuo mv ging jienv hnyouv naaic hnangv nor. Wuov nzunc hnoi Yesu gorngv liuz naaiv mbuox, ninh ndouv mbuo, ninh orn mbuo, ninh kuinx mbuo, ninh nunz mbuo, ninh nunz Saaditc jiu-baang. Ninh hnangv nor gorngv yiem Laauc Yaangh Sou da'3 zaang da'4 yiemc taux da'6 yiemc ninh gorngv, Yesu orn caux donv taux baamz zuiz nyei mienh, mv baac dongh mv ziepc zuoqv bun Yesu nyei mienh. Ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv, mv baac yiem meih mbuo naaic, yiem mbuo naaic Saaditc jiu-baang corc maaih i ziex dauh. I ziex dauh maiv bun ninh mbuo nyei lui-houx guoqv, lui-houx la'hopv. Naaic deix mienh ziouc duqv zuqv lui-houx baeqc caux yie juangc jauv yangh weic zuqc ninh mbuo puix duqv aqv. Laauc Yaangh Sou da'3 zaang da'4 yiemc oc. Yiem norm ndaam mengh ziangh jienv jiu-baang, mv baac Yesu gorngv ninh mbuo daic jiu-baang oc. Mv baac maaih i ziex dauh ninh mbuo mv zoux zuiz, mv baamz zuiz, gan longx Tin-Hungh nyei. Yie gorngv mbuox meih nyei oc, yiem waaic nyei jiu-baang, yiem waaic dorh nyei mienh, mv baac maaih mienh longx mienh maaih nyei. Naaiv naaic hnangv nor nyei, yiem dorh longx nyei mienh maaih waaic nyei mienh yaac maaih nyei. Mv baac norm jiu-baang ninh gorngv, yiem mbuo jiu-baang naaic maaih i ziex dauh mienh gan longx Tin-Hungh nyei, ninh mbuo nyei lui-houx naaic mv guoqv zuqc haaix nyungc la'hopv, fai mv guoqv zuqc zuiz. Naaiv naaic zorqv mbuo zuqc bieqc hnyouv taux norm laangz nyei mienh oc. Se gorngv mbuo yiem norm laangz mienh nor, Yesu hnangv nor gorngv naaic, mbuo yietc mouh setv mbuo mengh baeqc nzengc mi'aqv. Weic zuqc yiem norm laangz naaic, yiem Saaditc laangz naaic, mienh camv nyei ninh mbuo nyiemc ndie maaic nyei mienh. Nyiemc ndie maaic nyei mienh naaic, mbuo buatc ninh mbuo nyiemc ndie daaih. Se gorngv meih yietv nyiemc liuz meih zorqv cuotv daaih oc, meih guoqv zuqc ga'ndiev la'fapv nor. Mienh gorngv naaic la'hopv mi'aqv, ninh mbuo mv oix longc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, nyiemc daaih zorqv cuotv daaih nzengc nyei oc, ninh mbuo buatc nyei, o, dongh mv deix aqv. Ninh mbuo nyiemc ndie nyei laangz nyei mienh, Yesu hnangv nor gorngv ninh mbuo mengh baeqc gorngv nyiemc ndie-baeqc, zuqv ndie-baeqc naaic, ninh mbuo hiuv duqv oc. Yiem mbuo gitv lungh ndiev mbuo buatc zuqv lui-baeqc mienh hnangv zuqv oc. Dorng jaa nyei mienh mbuo buatc zoux haaix nyungc? Dorng jaa mienh buatc sieqv dorn zuqv lui-baeqc, weic zuqc ninh mbuo a'hneiv oc, duqv dorng jaa ih hnoi. Ziouc mbuo mienh leiz zoux haaix nyungc mienh zuqv lui-baeqc? O, weic zuqc a'hneiv nyei hnoi. Mborqv jaax hingh daaih buatc bun lui-baeqc ninh mbuo zuqv zoux haaix nyungc a'hneiv nyei hnoi. Naaiv hnangv nor nyei, duqv caux Yesu juangc yangh, duqv zuqv lui dongh longx nyei lui-baeqc naaic, puix duqv zuqv weic zuqc Yesu zoux nyei gong. Yiem E^fe^so Sou da'feix zaang da'yietv yiemc ninh gorngv, Yie, Baulo, weic Ziouv Yesu zuqc wuonx jienv loh, yie kuinx meih mbuo yiem seix zaangc oix zuqc yiem puix Tin-Hungh heuc meih mbuo daaih wuov zanc, oix meih mbuo hnangv haaix nor yiem. Puix wuov joux waac hnangv nor. Tin-Hungh heuc mbuo hnangv nor ziangh hnangv nor zoux. Yiem Ko^lo^si Sou da'yietv zaang da'ziepc yiemc gorngv, Meih mbuo yiem seix zaangc ziouc zoux puix Ziouv yaac zanc-zanc zoux horpc ninh nyei hnyouv, haih zoux duqv nyungc-nyungc kuv sic yaac yietc zei hiuv duqv Tin-Hungh. Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'nyeic zaang 12 yiemc gorngv, Yie mbuo tengx meih mbuo zungx qaqv, nunz meih mbuo nyei hnyouv, zanc-zanc kuinx meih mbuo yiem seix zaangc oix zuqc yiem puix Tin-Hungh, dongh heuc meih mbuo daaih bieqc ninh nyei guoqv, yiem juangc ninh nyei njang-laangc wuov dauh. Baulo gorngv ziex norm dorngx oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh oix zuqc yiem puix Tin-Hungh. Yesu ninh gorngv, haaix dauh dongh ninh mbuo nyei lui mv guoqv zuqc oc, ninh mbuo nyei lui-houx mv guoqv zuqc la'hopv nyei jauv, ninh mv zoux waaic sic oc, nor ninh mbuo nyei haih duqv caux ninh zuqv oc, ninh mbuo puix duqv zuqv ninh mv deix lui-baeqc. Caux Yesu yiem duqv a'hneiv, duqv orn-lorqc nyei. Naaiv hnangv nor nyei, duqv longx nyei. Mbuo buatc taux naaic, mbuo baamh gen ninh zungv mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh oc, mv baac haaix zanc ninh zoux njien-youh nyei jauv, ninh zoux guaix lungh mbuo baeqc nyei dorngx buatc njien-youh nyei oc. Fangx bun mbuo mangc taux orn-lorqc nyei jauv naaic hnangv nor. Yangh puix fai yiem puix naaic, maaih eix leiz gorngv mbuo sienx Yesu nduqc nyungc hnangv oc. Mbuo sienx Yesu, ei jienv Yesu zoux hnangv. Mbuo naaic mv maaih dauh puix, mv maaih dauh puix duqv oc. Zuiz-mienh hnangv naaic puix duqv caux Yesu hnangv nor. Mv baac weic zuqc Yesu zoux nyei gong mbuo zipv ninh nyei, zoux nyei gong zipv ninh nziaamv daaih nzaaux mbuo nyei zuiz oc. Liuz mbuo sienx Yesu naaic hnangv nor, Tin-Hungh ninh mangc mbuo, cing-nzengc Tin-Hungh mangc mbuo naaic, buatc ninh Dorn nyei nziaamv nzaaux mbuo nyei cing-nzengc, nzaaux mbuo benx cing-nzengc nyei mienh daaih. Naaic hnangv nor nyei. Nzuih gorngv sienx oc, maengc zoux mv doix se mv puix oc. Naaiv naaic eix leiz naaic hnangv nor nyei. Nzuih gorngv sienx nyei mv baac maengc zoux daaih mv doix naaic mv puix. Puix naaic zuqc zoux doix-diuc. Naaiv eix leiz naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux Yesu laengz bun Saaditc jiu-baang ninh gorngv, haaix dauh duqv hingh, haaix dauh duqv hingh, wuov dauh duqv zuqv baeqc nyei lui-houx. Yiem ziangh maengc daan naaic gorngv, yiem ziangh maengc daan yie yaac maiv sortv ninh nyei mbuox guangc. Yie yaac oix yiem ninh nyei Die, yie yaac oix yiem yie nyei Die caux yie nyei fin-mienh nyei nza'hmien nyiemc wuov dauh benx yie nyei mienh. Buo nyungc laengz oc. Naaiv zingh nyeic longx jiex zingh nyeic sienx Tin-Hungh mienh naaic dongh naaiv oc. Yiem naaiv baamh gen oc, maaih deix mienh duqv benx deix mienh ceng deix ninh mbuo laaic duqv nyei. Meih benx deix mienh ceng oc, meih mv maaih nyanc ninh mbuo daanh. Ging-Sou ninh gorngv, laaix ndunh njuov oc, meih doic laaix duqv nongx haic, ndunh njuov ninh mbuo zungv haih doix-dekc meih. Ging-Sou cong-mengh waac hnangv naaiv gorngv. Mv baac yiem naaiv ninh gorngv, se gorngv meih sienx Tin-Hungh oc, meih duqv hingh nyei, meih duqv buo nyungc zingh nyeic. Duqv hingh nyei mienh se benx siang-yungz jiex daaih nyei mienh oc. Maiv haih duqv hingh oc. Da'yietv Yo^han Sou da'hmz zaang da'feix yiemc taux da'hmz yiemc bun cing gorngv duqv hingh nyei mienh naaic, Yesu ninh gorngv, haaix dauh duqv hingh, wuov dauh zuqc duqv lui-baeqc zuqv oc. Duqv hingh nyei mienh naaic sienx Tin-Hungh mienh. Da'yietv Yo^han Sou da'hmz zaang da'feix yiemc gorngv, weic zuqc Tin-Hungh nyei naamh nyouz dauh dauh hingh jiex baamh gen mi'aqv, bun mbuo duqv hingh jiex baamh gen se dongh mbuo nyei sienx fim. Ninh hnangv naaiv gorngv, haaix dauh haih hingh jiex baamh gen se dongh sienx Yesu zoux Tin-Hungh nyei Dorn wuov dauh hnangv. Mbuo haih duqv hingh, haih duqv lui-houx baeqc weic zuqc mbuo sienx kaux Yesu oc. Naaiv hnangv nor, duqv hingh nyei mienh duqv zuqv lui-baeqc nyei lui-houx oc. Cing-nzengc, duqv cing-nzengc nyei lui-houx zuqv nyei. Naaiv eix leiz gorngv duqv zipv Yesu mienh duqv cing-nzengc nyei maengc. Liuz lui-houx naaiv bun mbuo mangc taux faanx hnangv, lui-houx baeqc weic zuqc mbuo gorngv hnangv yie gorngv zoux cing-jaa zuqv baeqc, gorngv dauh sieqv cing-nzengc nyei, ninh hnangv nor zuqv lui-houx baeqc hnangv nor. Ninh gorngv mv cing-nzengc sieqv dorn mbuo zuqc mingh ndorpc zaangh liuz daaih zuqv jienv naaic mingh, ninh mbuo gorngv hnangv nziaauc oc. Mbuo mbuo mangc taux naaic hnangv nor, maaih eix leiz bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor, cing-nzengc nyei jauv, zienx wuom leiz fai hnangv nor, mbuo hingh jiex zuiz, hingh jiex mienv, hingh jiex daic nyei qaqv, mbuo zienx wuom naaic mbuo zuqv jienv lui-baeqc bun mbuo mangc taux fangx naaic hnangv nor, mbuo hingh jiex mienv fangx bun mbuo mangc taux hnangv nor. Mv daaih nor, ninh gorngv mv daaih gorngv mbuo duqv zuqv lui-baeqc, mv baac mbuo yiem, mbuo nyei mbuox duqv yiem ziangh maengc daan. Se gorngv mv maaih mbuox yiem ziangh maengc daan nor, mv duqv bieqc tin-dorngh oc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo mangc daaih yietc liuz wuonv haic nyei dorngx dingc jienv oc, mv zuqc ndortv oc. Naaiv naaic Janx nyei waac gorngv eternal security. Mbuo nyei mbuox duqv yiem ziangh maengc daan. Yesu gorngv, mbuo jangx taux Yesu fungx sai-gorx mbuo mingh oc, 70 dauh mienh mingh taux zunh kuv fienx, zunc mienv, zoux ziex nyungc mienh muangx nzengc. Ninh mbuo nzuonx daaih ninh mbuo a'hneiv gorngv, ninh mbuo gorngv, Ziouv aah, mienv zungv muangx yie mbuo nyei waac. Ninh mbuo gengh a'hneiv gorngv maaih mienh sienx Tin-Hungh ziex nyungc. Yesu gorngv mbuox ninh mbuo, mv dungx a'hneiv weic zuqc mienv muangx mbuo nyei waac. Mbuo zuqc a'hneiv weic zuqc mbuo nyei mbuox duqv fiev jienv wuov ziangh maengc daan. Yiem naaiv naaiv ninh laengz jienv duqv hingh nyei mienh, sienx Yesu nyei mienh, ninh mbuo duqv ninh mbuo mbuox fiev jienv yiem wuov ziangh maengc daan, mv maaih haaix nyungc haih sortv guangc oc, yietc liuz yiem. Maaih leiz gorngv nyiemc Yesu nyei mienh oc, duqv Yesu nyiemc ninh mbuo fih hnangv. Mv daaih gorngv ninh mbuo duqv yietc liuz yiem wuov ziangh maengc daan, da'hnangv mbuo mingh huox jienv hnangv gorngv Costco gorngv mbuox mbuo nor, mv maaih mv kuaaiv zeiv nor mbuo goiv bieqc maah oc. Bieqc mingh nor, bieqc maengx nor mv maaih, mv baac mbuo dorh loz nyei mingh nduov duqv nyei oc. Yie hiuv duqv dauh janx nor, ninh gorngv ninh mv maaih ga'naaiv, zinh ndaangc ninh maaiz, ninh dorh mingh nyanc ga'naaiv hnangv oc. Ninh mingh nyanc ga'naaiv nor, ninh yietc cunv janx, janx daaih mv mangc oc, bieqc mingh liuz maaiz ga'naaiv nyanc liuz cuotv daaih duqv mi'aqv. Mv baac meih maaiz ga'naaiv nor, mv zeiz meih mbuox nor, meih nimc nzunc baav duqv nyei, ninh mv buatc nor. Mv horpc zuqc zoux, mv baac meih nimc nzunc baav naaic janx mv jiem mangc daaih nor zoux oc. Mv baac ih zanc ninh mbuo guai gau, ninh mbuo, meih cunv zeiv ninh mbuo, ninh mbuo mangc gaax meih fangx doix meih nyei hmien nyei fai? Mv doix nor, meih zungv haih duqv longc. Maaih dauh mienh gorngv ninh bun dauh mienh gaav daaih bun mienh mingh longc dangh liuz, janx daaih zorqv ninh nyei kuaaiv sou mi'aqv. Naaiv jienv gorngv bun mbuo mangc taux nyei, ninh gorngv meih nyei mbuox yiem ziangh maengc daan, mv maaih mbuox meih mv duqv bieqc. Hnangv nor naaic, zorqv mingh Costco zungv mv maaih kuaaiv zeiv oc, meih zungv haih maaiz. Naaiv hungh hec gorx goiv-huox hnangv zungv hnangv nor. Tin-dorngh oc, Tin-Hungh hiuv duqv nzengc nyungc-nyungc. Mv maaih mbuox yiem wuov ziangh maengc daan, meih fungc haih duqv bieqc, fungc haih duqv yiem wuov. Mv baac se gorngv meih duqv meih mbuox yiem wuov ziangh maengc daan oc, mv maaih haaix nyungc haih sortv ndutv. Weic naaiv Ging-Sou gorngv mv gunv meih buangh zuqc kouv naanc, naanc zingh daic jauv fai mv maaih haaix nyungc nqaeqv ndutv bun Tin-Hungh mv hnamv mbuo. Lomaa Sou da'8 zaang. Naaiv bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor nyei, bun mbuo gengh maaih lamh hnamv dorngx kaux dorngx gorngv se gorngv mbuo duqv hingh jiex mienh, zien sienx Yesu nyei mienh naaic oc, mv daan gorngv mbuo duqv mbuox fiev jienv ziangh maengc daan. Zorqv mbuo mangc Laauc Yaangh Sou ninh gorngv, haaix dauh mv maaih mbuox yiem wuov ziangh maengc daan nyei mienh mv duqv yiem norm dorngx oc. Zoux orqv zoux waaic zoux la'hopv nyei sic nyei mienh mv duqv bieqc taux norm dorngx, maaih mbuox yiem ziangh maengc daan nyei dorngx. Laauc Yaangh Sou 21 zaang 27 yiemc ninh gorngv, kungx maaih mbuox fiev jienv ba'gi yungh dorn nyei ziangh maengc daan wuov deix duqv bieqc hnangv. Duqv bieqc caux Tin-Hungh yiem, duqv bieqc 1000 hnyangx naaiv taux Tin-Hungh yiem naaiv oc, njien-youh dorngx. Mv baac naaiv siang-Ye^lu^saa^lem oc, duqv bieqc taux siang-Ye^lu^saa^lem nor ninh gorngv taux, mv baac mv maaih mbuox nyei mienh oc, oix zuqc hnangv naaiv zoux. Mv maaih mbuox mienh yiem Laauc Yaangh Sou 20 zaang 15 yiemc gorngv, se gorngv haaix dauh nyei mbuox maiv fiev jienv ziangh maengc daan, wuov dauh ziouc zuqc zoi njiec douz-koiv ndortv deic nyuoqc. I norm dorngx mingh hnangv, tin-dorngh deic nyuoqc, njien-youh dorngx, kouv nyei dorngx, i norm dorngx. Meih mbuox yiem ziangh maengc daan weic zuqc meih sienx kaux Tin-Hungh, meih duqv hingh weic meih sienx kaux Yesu. Hnangv nor sienx Yesu mienh ei jienv Yesu nyei waac zoux, mbiuv gorngv meih sienx kaux Yesu. Naaiv naaic bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor nyei. Weic naaiv mbuo hoqc taux naaiv liuz oc, Yesu ninh setv mueiz ninh gorngv, haaix dauh maaih normh baengh normh muangx. Mbuo maaih ziex dauh mbuo haiz ziex hnyangx, jang mbuo haiz daux gaux oc, haiz duqv longx gorx haiz ziex hnyangx nyei. Mbuo baengh normh muangx Tin-Hungh waac, mbuo gengh ei Tin-Hungh waac fai? Haaix dauh maaih normh baengh normh muangx longx Singx Lingh hnangv naaiv nor oc, hnangv haaix nor mbuo zuangx jiu-baang. Mv zeiz yie gorngv oc, mv baac Singx Lingh nyei waac, Ging-Sou nyei waac hnangv nor gorngv taux mbuox mbuo, mbuox taux zuangx jiu-baang mienh, meih mbuo benx jiu-baang nyei mienh oc. Jiu-baang mv zeiz dorngx, jiu-baang naaic sienx Yesu nyei mienh. Singx Lingh hnangv nor gorngv mbuox mbuo. Ndaam mengh ziangh jienv nyei mv baac daic mi'aqv. La'guaih ndaam mengh sienx hnangv mv baac mv ei. Sienx, naaiv mbuo sienx weic zuqc mbuo laaic daaih gorngv mbuo mv zuqc dingc zuiz hnangv fai? Fai gorngv goiv gorngv liuz deix waac mienh gan jienv gorngv liuz mbuo nyei maengc daaih mv dorh yietc diuc yaac mbuo sienx nyei. Fai mbuo gorngv zeiz lorqc, zinh ndaangc yie gengh benx zuiz-mienh, yie mv hiuv duqv Tin-Hungh, yie leih go Tin-Hungh. Mv baac ih hnoi yie hiuv duqv Tin-Hungh daaih yie gengh guangc nzengc yie zoux nyei. Yiem dongh yie gengh zien sienx Tin-Hungh wuov hnoi, mingh wuov douc naaic yie gengh goiv yienc nzengc bun Tin-Hungh. Yie mbuoqc Tin-Hungh waac, yie muangx Tin-Hungh waac, yie ei Tin-Hungh waac, bun cing gorngv yie duqv hingh jiex. Yiem wuov gitv lungh ndiev oc, ganh norm jiu-baang gorngv norm jiu-baang naaic longx nyei jiu-baang. Ganh norm jiu-baang buatc norm jiu-baang maaih mengh dauh nyei, ndaam mengh gorngv maaih mengh dauh nyei, ndaam mengh gorngv ziangh jienv nyei. Mv baac Yesu gorngv mbuox ninh mbuo, ninh mbuo benx daic jiu-baang. Hnangv nor mbuo hnamv gaax, Yesu mangc longx fai mienh mangc jienv bun mbuo? Mbuo baamh mienh oc, dieh norm jiu-baang mienh mangc nor jienv gorngv bun mbuo. Dieh norm jiu-baang ceng zuqc mbuo nor, mbuo jienv gorngv, o, longx gorx, jiu-baang gorngv mbuo longx nyei jiu-baang. Dieh norm jiu-baang gorngv mbuo nangh nyei jiu-baang nor, mbuo haih hneiv gorx. Yie gorngv mbuox mbuo oc, jienv naaic mv zeiz mienh hnangv nor mangc taux mbuo. Mv gunv mienh ceng mienh daanh naaic, mv bun mbuo mingh taux deic nyuoqc fai tin-dorngh. Mv baac Yesu gorngv nyei naaic jienv jiex bun mbuo. Yesu hnangv nor mangc, mbuo ziangh fai mbuo daic fai naaic, Yesu gorngv taux mbuo. Mbuo mv zuqc nzauh taux nyei, mbuo gorngv, o, yie naaic sienx Tin-Hungh longx nyei. Jienv jiex Tin-Hungh buatc taux mbuo hnangv nor zoux, hnangv nor ziangh, hnangv nor zoux. Naaiv jienv horc, Yesu hiuv duqv nzengc nyungc-nyungc mbuo zoux nyei sic. Yesu mv daan gorngv hiuv duqv mbuo zoux nyei sic hnangv, Yesu hiuv duqv mbuo zoux nyei zuiz, hiuv duqv mbuo zoux longx nyei sic, hiuv duqv gorngv mbuo mv bun ga'naaiv guoqv zuqc mbuo nyei lui-houx. Mienh camv zoux, yiem wuov guoqv naaic mienh nzaeng jienv zoux ndie oc, mbuo zuqc bieqc hnyouv naaic. Yie mv hiuv duqv mbuo nyiemc jiex ndie fai oc. Mienh juangc norm kuotv ziemx oc, juangc norm wuom ziemx daaih dongh wuov deix ndie ziemx, nzaeng jienv zoux oc, nzaeng jienv zoux, haaix dauh zoux ziangx ndaangc, haaix dauh duqv maaic ndaangc. Liuz huaang huaang zaangh zaang zoux maaih deix daaih tor guoqv jienv ga'ndiev ndau mingh, puotv jienv mingh. Mienh zoux hnangv nor, ninh mbuo zuotc jienv hnangv nor zoux. Mv baac maaih deix gorngv, yie mv zeiz hnangv nor zoux. Yie gengh zoux ndie daaih gengh longx nyei, bun nyei ndie mv guoqv zuqc la'fapv. Mv gunv mv gaengh duqv maaic mv baac zoux ndie longx nyei. Mienh mangc taux dauh mienh nyei mbuox gorngv dauh mienh nyei mbuox nyei ndie nor gengh longc duqv nyei. Mv zeiz gorngv dongh dauh mienh nyei ndie naaic mv haih. Ninh mbuo mv daan gorngv zoux ndie hnangv, ninh mbuo zoux ongx zinh ndaangc yaac hnangv nor. Ging-Sou ninh gorngv beih zaqc hnyouv njuonv ongx naaic zinh ndaangc ninh mbuo longc nie zoux ongx daaih oc. Liuz longc ga'naaiv naaic jienv, zorqv mbaaix mingh nor, ninh mbuo buov daaih liuz buatc mbaaix nor, ga'naaiv naaic jienv nor mienh mangc mv hiuv. Mv baac nzuonx mingh dapv wuom nor ongx za'naaic mbaaix mi'aqv oc, weic zuqc naaic mbaaix jiex ninh mbuo zorqv ga'naaiv naaic daaih. Mv baac zien nyei longx nyei ongx naaic ninh mbuo naaic jienv oc, ninh dapv wuom mv mbaaix. Ninh mbuo dorh joux waac daaih beih zaqc hnyouv njuotv Janx nyei waac naaic, dorh naaic daaih, mbuo nyei waac yiem naaic daaih jiez gorn oc. Naaic hnangv nor bun mbuo mangc, Yesu ninh hiuv duqv nzengc oc, hiuv duqv mbuo nyei zuiz, hiuv duqv mbuo zoux horpc nyei sic. Mbuo ni oc, mbuo hnangv ndaamv-mengh gorngv mbuo ziangh jienv nyei mv baac mbuo daic nyei fai? Mbuo jiu-baang naaic hnangv nor. Mv daan hnangv, fai mienh funx gorngv mbuo jiu-baang naaic jienv nyei, mv baac Tin-Hungh mangc gorngv mbuo naaic zoux yiem mv dunh yunh. Mbuo naaic mv nyie daaih nor, mbuo zuqc nzengc aqv, zengc njiec wuov deix. Heuc mbuo zuqc nyie daaih, Tin-Hungh hnangv nor gorngv mbuox mbuo fai? Yie mv hiuv duqv mbuo oc. Yie maaih ziex nzunc mv norm jiu-baang nyei nuqv taux yie oc, ziex nzunc yie haiz haaix jangx haih njormh nyei oc. Haiz mbuo haaix jangx mienh wuov, mbuo buatc nyie wuov, mbuo buatc haaix niouv cie wuov, yie mv hiuv duqv mbuo oc, mv baac yie bieqc cie haaix ndau baac meih njormh mi'aqv. Yie mingh taux ndau hnangv ninh bieqc cie ninh gorngv yaac njormh haic nor, bueix jienv mingh mi'aqv oc. Yie nzunc baav yie niouv jienv mingh gorngv jienv waac, caux mienh gorngv waac mv haiz, haiz njormh gorngv haiz hnyouv liouh liouh zemh mv zemh mingh mingh oc. Haiz blung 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 blung, cie ngaanc zuqc aengx nzang daaih. Liuz mbaaix mbaaix dangh ganh nyei hmien deix, gorngv deix phone fai ni zoux ziex nyungc zoux dangh nzang daaih, dangh mingh mingh taux zingh liouh liouh haiz njormh gorngv fungc aqv. Mv baac yie jangx zuqc zinh ndaangc maaih dauh mienh ninh bieqc yie cie ninh hnangv nor. Ninh buatc ninh hnangv nor zoux ziex nzunc aqv, yie gorngv yie nyie daaih, yie gorngv mbuox ninh, yie caux meih gorngv waac. Ninh gorngv, meih gunv bueix gunv bueix oc. Liuz yie bueix njiec yietv waan don njiec hnangv ninh njormh oc, cie zong zuqc wuov, jiex mv bung ziqc jauv, cie mbietv mi'aqv oc, guinh mingh, i nzunc cie zong, cie taux nor maaih sic cie daic mi'aqv. Hiuv duqv Tin-Hungh corc nzie jienv maengc nyei. Yie gorngv eix leiz nor, mbuo nyie daaih maaih ziex dauh mbuo nyei hnangv nor, niouv jienv cie mingh oix njormh gormx fungc aqv. Mv baac zorqv mbuo gengh oix njormh mbuo koi nqoi gingx oc, baac mbuo zorqv wuom hopv fai dingh dangh, liuz bun mbuo haih nyie daaih nyei. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo hnangv nor zoux oc. Mbuo ni oc, zorqv mbuo haiz hnangv nor njormh oc, mbuo haiz mv puix oc, mbuo zoux jauv mbuo haih guangc. Ging-Sou ninh gorngv mbuo zuqc nyie daaih, mbuo zuqc jienv henv jiex daaih, mbuo zuqc jangx jienv dongh mbuo duqv hoqc nyei Ging-Sou Tin-Hungh nyei waac. Mbuo zuqc guangc nqoi mbuo zoux nyei zuiz, jangx mbuo haiz nyei, mbuo hoqc nyei, mbuo zuqc ei jienv zoux. Zengc njiec dongh aav lamh zutc nyei deix naaiv, mbuo zuqc henv jiex daaih, oix zuqc mv duqv zaih nyei, gorngv ndaangc zaih mingh, ndaangc mbuo daic zutc oc. Ziepc zuoqv nyei oc, maaih i ziex dauh, maaih i ziex dauh zorc ziepc zuoqv nyei. Mv deix ziepc zuoqv hnamv gaax, mv bun haaix nyungc la'hopv guoqv zuqc ninh mbuo. Mienh zoux nyei ninh mbuo mv zoux. Mienh zoux waaic sic yiem jiu-baang ninh mbuo mv zoux, weic zuqc hnyouv ninh mbuo mv oix bun ga'naaiv guoqv zuqc ninh mbuo nyei maengc. Weic zuqc ninh mbuo cau fiem taux hoz nqaang nyei jauv yietc liuz yiem nyei dorngx. Fai gorngv mienh haaix dauh guoqv nzengc mbuo, mienh haaix dauh hnangv nor zoux nzengc mbuo zoux lorqc. Fai gorngv yie mv bun guoqv zuqc. Yesu gorngv zengc njiec i ziex dauh dongh mv maaih guoqv zuqc, lui-houx dongh mv maaih la'hopv nyei ga'naaiv guoqv zuqc, ninh mbuo nyiemc ndie mv maaih haaix nyungc guoqv zuqc ninh mbuo nyei ndie, mv maaih la'fapv guoqv zuqc ninh mbuo ndie yiem ninh mbuo maengc hnangv nor. Weic zuqc ninh mbuo puix duqv aqv. Ninh mbuo nyei njoux ei ninh mbuo ziangh, ninh mbuo ei jienv oc, duqv mbuox yietc liuz fiev jienv ziangh maengc daan. Mv maaih haaix dauh haih sortv guangc duqv caux Tin-Hungh yietc liuz yiem jaaix jiex zingh nyeic. Yesu zoux ninh mbuo Ziouv oc. Mv gunv mbuo yiem naaiv dorngx mienh hnangv nor mangc mbuo baac, mv gunv gorngv mbuo nyei yiem nyei dorngx hnangv nor baac, mbuo haih ziepc zuoqv bun Ziouv. Naaiv naaic njaaux taux mbuo hnangv nor nyei sienx Tin-Hungh mienh oc. Mbuo nyei jiu-baang naaiv yietc zungv mienh zoux waaic nzengc aqv oc. Mv baac mbuo i ziex dauh mbuo haih ginv ganh longx Tin-Hungh nyei, ginv ganh longx deix Tin-Hungh dongh deix duqv njoux oc. Mbuo haih hnangv nor nyei, mbuo mv zeiz gorngv mienh zoux waaic nzengc, yie daaih zoux waaic nzengc, sueih binc mienh zoux aqv, mv zeiz. Mienh zoux waaic nzengc, mv baac mbuo haih ginv ganh longx Tin-Hungh. Jiu-baang mienh camv oc, muangx Yesu nyei waac nyei fai? Yesu hnangv nor fiev bun norm jiu-baang ninh mbuo muangx nyei fai oc? Dauh baav muangx nyei, camv gorngv mv muangx. Da'hnangv ih hnoi i zunh nor, maaih dauh baav muangx nyei, camv gorngv ninh mv muangx. Ninh mbuo jaa jiez gorn ninh mbuo haiz deix daaih ninh mbuo zungv normh zuqv guon mi'aqv oc. Ninh mv zeiz gorngv ninh mv haiz hnangv, ninh mbuo mv zungv mv dorh daaih ei, mv dorh daaih longc aqv. Mv haiz gorngv, Ziouv aac, meih yienc daaih bun yie hnamv taux nyei lingh wuonh nyei jauv, hnamv taux nyei maengc nyei jauv, bun yie gengh haih nyiemz fingx jiex daaih, hnamv taux hoz nqaang nyei jauv. Ndaangc mbuo nzuonx seix fai Yesu daaih nyei hnoi oc, mbuo corc mv gaengh ziangh mbuo nyei jiu-baang naaic, mv gaengh zaih mbuo jiu-baang goiv hnyouv guangc zuiz. Mbuo maaih qiex maaih qangx nyei oc, corc mv gaengh zaih mbuo jiu-baang nyie daaih oc, bun mbuo nyie daaih. Yesu mbuox Yo^han fiev mv zeiz fienx mingh mbuox Saaditc jiu-baang oc, njaaux taux ih gitv lungh ndiev jiu-baang. Mv gunv ninh mbuo nyei jiu-baang maaih ziex nyungc mienh, ziex nzangc mienh, ziex setv mienh nyei jiu-baang oc, dongh zengc njiec wuov deix bun mv duqv zutc. Yesu hnangv naaiv nor gorngv taux ninh mbuo oc, mbuo nyei jiu-baang yaac fih hnangv nyei. Ninh heuc mbuo nyie daaih, heuc mbuo jiu-baang mienh nyie daaih oc. Jangx jienv oc, mbuo duqv haiz nyei. Jangx jienv mbuo duqv doqc jiex nyei, duqv hoqc jiex nyei, dongh mienh njaaux mbuo, mbuo ganh doqc Ging-Sou nyei. Goiv hnyouv guangc zuiz, dongh mbuo zoux nyei zuiz dorh dorngc Tin-Hungh wuov deix goiv hnyouv guangc, ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, caux ninh juangc jauv yangh, meih mbuo ziouc haih duqv lui-baeqc zuqv, duqv mbuo mbuox fiev jienv wuov ziangh maengc daan, haih duqv caux Yesu juangc jauv yangh yiem wuov tin-dorngh. Naaic maaih haaix nyungc mbuo mv oix duqv naaic oc? Maaih haaix nyungc yiem naaiv baamh gen haih tiuv duqv naaic? Mv maaih nyungc. Yie hnamv taux naaiv oc, weic naaiv daaih mv maaih haaix nyungc oc haih tiuv duqv dongh Yesu laengz nyei. Naaiv mbuo hnamv gaax yiem mbuo maengc oc. Hnamv mbuo juangc jienv daux gaux. yiem hnyouv ei Ziouv nyei waac. Hnamv Ziouv Yesu zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh. Hnamv Ziouv nyei mienh leih goiv waaic sic, bun Ziouv Tin-Hungh zoux Ziouv gunv maengc. Hnamv yie hnamv Yesu nyei fai? Ninh daaih weic yie, yie ziangh weic ninh. Ninh zuqc nie-mun bun yie duqv longx. Yie hnamv Yesu weic ninh hnamv yie. Tin-Hungh hnamv mbuo yietc liuz yietc seix. Yesu hnamv mbuo, ninh daaih zuoqc mbuo. Tov jiex nyei hnamv benx sieqv nyei hnamv. Mbuo horngh nyei hnamv benx fuqv nyei hnamv. Hnamv mbuo hnamv Yesu nyei fai? Ninh daaih weic mbuo, mbuo ziangh weic ninh. Ninh zuqc nie-mun bun mbuo duqv longx. Mbuo hnamv Yesu weic ninh hnamv mbuo. Maaih maaih mienh hnamv hnangv Yesu hnamv, maaih dungx lorz hnamv yiem naaiv baamh gen. Zipv Ziouv nyei hnamv zungv hnamv bun Ziouv. Kungx Ziouv nyei hnamv yietc liuz maiv yiem. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing zunh Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv gengh puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih. Dongh mbuo haiz nyei kuv fienx, tov Ziouv bun mbuo maaih qaqv haih ei jienv ninh za'eix zoux. Dongh maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Ninh daic weic mbuo nyei zuiz, bun mbuo haih ziangh weic ninh. Ninh yaac oix mbuo caux ninh maaih jiu tong. Se gorngv mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc hnangv naaiv gorngv, sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc liuc leiz ging jienv hnyouv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc ziangh, oix zuqc zoux kuv sic weic bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc.